Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko ai e polokalama ko ia ʻa e Peesi ʻo e Hunuaki naʻa Lalafu. Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ke mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia he pongipongi ni. ʻAi ka mafa kimoutolu te mou toki maʻu he ngaahi faingamālie lahi ʻamui ke mou toe sio pe toutou vakaiʻi ai ʻetau polokalama ko ia fakauike. ʻOatu pē fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou hanga ko ia ʻo vahevahe mo tufaki ʻetau polokalama ki he faʻahinga kulupu kehekehe ʻi he ngaahi fonua kehekehe, ke tau ʻinasi tatau ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e haʻu ʻo muimui ʻiate au. ʻOku ou laveʻi pē foki ko e taʻu foʻou eni ʻa e 2023. Neongo ko e Sāpate ʻuluaki naʻa tau kamata ia mei he Sāpate kuo ʻosi, ka ʻoku fie ʻoatu ai ʻa e pōpoaki kiate kimoutolu ke ʻuhinga ko e fonongaʻanga ko eni ʻo e taʻu foʻou. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku tokolahi ʻa kitautolu ʻoku ʻi ai e ngaahi taumuʻa kuo tau fokotuʻu ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui, ʻi he fakaʻatamai, ʻi he fakatuʻasino, ʻi he fakaeloto, ʻi heʻetau nofo fakasōsiale, ʻi heʻetau ako fakalaumālie. Tokua ke tau toe hoko ʻo lelei ange, pe toe fakalakalaka ange ʻa ʻetau moʻui ʻi he taʻu foʻou ko eni mei he taʻu kuo situʻa atu. Pea ʻe ʻi ai e ngaahi taimi ia ʻe fetōʻaki ʻetau tauhi mo feingaʻi ke fakakakato ʻa e ngaahi taumuʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau holomui ai. Tau toe tuʻu hake pē ʻo feinga pē ke hoko atu ke aʻusia e fakakaukau mo e taumuʻa ngāue ko ia ʻo e taʻu foʻou ko eni. Pea hangē ko hoʻomou meʻa ʻi he Sāpate kuo ʻosi, naʻe fakahoko ai ʻa e lēsoni naʻa ne hanga ʻo ʻomai ha fakakaukau mahuʻinga kiate kitautolu. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku tau fatongia ʻaki, pe ko hotau fatongia ia fakafoʻituitui. Pea ʻosi ko ia, pea toki muiaki mai ai ko hotau fatongia fakafāmili. Ke tau hanga ʻo ako, pea mo fakatotoloʻi, fekumi ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni, ke toe fakaʻata lahi mai ʻa e fuakava foʻou ki heʻeta moʻui. Pea toe mahino ʻo ʻikai ke ʻuliʻuli lātai ʻa e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku akoʻi mai ʻe Kalaisi, ʻa ia kuo fakafou mai ʻi he ngaahi kosipeli mo ʻene kau ʻaposetolo ke ta ako ai ʻi he taʻu ni. Pea kimuʻa ke u hoko atu ki heʻetau lēsoni ko ia pe ko ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni, ʻoku ou loto pē ke ʻave ʻetau fakakaukau ki he anga ko ia ʻo e tuʻunga fakapolitikale naʻe ʻi ai ʻa Selusalema ʻi he taimi ko eni. Naʻe tau fetalanoaʻaki atu kimuʻa fekauʻaki pea mo e vahaʻa taimi ko ia mei he ʻosi ko ia e tohi ʻa Malakai, ʻo aʻu mai eni ke tau kamata ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu pea mo Luke vahe ʻuluaki ʻi he ʻaho ni. Ko e vahaʻa taimi ko ia ʻoku ʻiloa ia ʻi he lea fakapilitānia ko e intertestament period. Ko e foʻi lea ko ē ko e testament, ko e fuakava. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau fuakava foʻou, pe ko e Old Testament, mo ʻetau fuakava motuʻa ko e Old Testament, mo ʻetau fuakava foʻou ko e New Testament. ʻA ia ko e vahaʻa ko ē fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, meimei ko e foʻi taʻu ia ʻe 400 ki he 500. ʻA ia naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha hisitōlia ia ʻe fakamāʻopoʻopo pea hiki ke hoko ko e folofola. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fetuʻutaki ia mei he langi ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko eni. ʻI he taimi naʻa tau situʻa ai pea meia Malakai, Ko e puleʻanga hau ʻi he puleʻanga motuʻa, ʻi he kuonga motuʻa ʻi he taimi ko eni, ʻa e puleʻanga Pēsia mo e puleʻanga Mītia. ʻA ia naʻe tuʻi ai e tangata ko ia ko Sailosi. ʻA ia naʻa ne fakangofuaʻi ko ē kau Siu, ke nau toe foki mai ʻo langa ko ia ʻa e ʻā kolo ʻo Selusalema, kae ʻumaʻā foki e temipale ko ia ʻo Solomone. Pea hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻi heʻetau lēsoni ko ia. ʻI heʻenau foki mai ko ē pea mei he nofo pōpula, kuo ngāueʻaki leva ʻe he kakai ia ʻa e lea ʻoku ui ko e lea faka-Aramaic. Kamata leva ke mole, pe ʻikai ke mahino kia kinautolu ia ʻa e lea faka-Hepelū, ʻa ia naʻe hiki ai ʻa e Fuakava Motuʻa, pe naʻe hiki ʻaki ʻa e Fuakava Motuʻa. Hili ko ia e puleʻanga Pēsia mo e puleʻanga Mītia, naʻe haʻu leva ʻa e puleʻanga Kalisi ʻi he malumalu e tangata ʻeikitau ko ia ko ʻAlekisānita ko e Lahi. Pea naʻe hanga leva e puleʻanga Kalisi ia ʻo ikunaʻi ʻa e puleʻanga Mītia mo Pēsia. Pea hanga leva he puleʻanga Kalisi ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ki he faʻahinga ʻulungaanga, faʻahinga fakakaukau, ko e faʻahinga teuteu, mo e faʻahinga tōʻonga moʻui ko ia ʻa e kau Kalisi. ʻOku ʻiloa ia ʻi he hisitōlia ko e Hellenistic. Mai ai e ngaahi fakakaukau fakafilōsefa. Haʻu mo e kau tangata ʻoku nau akoʻi e ngaahi fakakaukau ko ia. ʻA ia ko e foʻi taimi ko ē naʻe hū mai ai ko ē kau Kalisi ki he malaʻe fakapolitikale ko ia ʻo e kuonga ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e hisitōlia he folofola. He ko hono ʻuhinga ko Malakai ia kia Mātiu. Pea taimi ko ē ʻoku tau aʻu mai ki he tohi ko ia ʻa Mātiu, ʻoku puleʻi ʻa Selusalema ʻi he taimi ni ʻe he puleʻanga Loma, ʻa ia ko e kolomuʻa ia e fonua ko ē ko ʻĪtali. Fonua kehe ʻaupito ia mei he feituʻu ʻoku tau talanoa ko eni ki ai. Pea naʻe anga peheni leva e faʻahinga hanga he ngaahi fonua ko eni, pe ko e ngaahi puleʻanga, pe ko e ngaahi empire ko eni, ʻo uesia ʻa e nofo fakapolitikale, fakasōsiale, ko e faʻahinga lea naʻa nau ngāueʻaki, ko e faʻahinga ako naʻa nau fai, pea mo e anga ko ē ʻenau nofo fakafonua, pe ko ʻenau talatukufakaholo. Ko e meʻa naʻe hoko he taimi naʻe hū mai e ngaahi lea ko eni. ʻI heʻetau aʻu mai ko eni ko ē ki he tohi ʻa Mātiu, ko e lea leva eni kuo ngāueʻaki ʻe he kakai ko eni ʻi he taimi ni. Kuo nau ngāueʻaki e lea faka-Aramaic, nau ngāueʻaki e lea faka-Kalisi, pea toe nau ngāueʻaki e lea faka-Latina. Ko e ngaahi lea lalahi ʻe tolu naʻa nau ngāueʻaki ʻi he taimi ko eni. Pea ʻi heʻetau aʻu mai ko ia ki he tohi ʻa Mātiu, Maʻake, Luke pea mo Sione, ʻoku ʻiloa kinautolu ia ko e faaʻi kosipeli. ʻOku ʻiloa e ngaahi tohi ko eni. Ko Mātiu, Maʻake mo Luke, ʻoku ui kinautolu ʻa e kau tangata ko eni, ʻa e tohi ko ia naʻa nau fai, ʻoku ui ia ko e synoptic, pe ko e kosipeli synoptic. Ko e ʻuhinga foki ko e foʻi lea ko ē ko e syn, ha meʻa tau sio ki he meʻa ko ē ko e synonyme, ko e ʻuhinga ē ʻoku nau faitatau e foʻi tohi ia ʻe toko tolu, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku nau fetaulaki ai, ʻoku ʻi ai ngaahi meʻa ʻoku nau kiʻi kehesiʻi ai. Pea ko e ʻuhinga ko e foʻi lea ko ē ko e optic, fekauʻaki ia mo ʻetau vakai, mo ʻetau mata ʻetau sio. ʻA ia ko e ngaahi Mātiu, Maʻake, Luke, ko e kau tangata ko eni ʻoku nau hanga ʻo fakamatalaʻi e meʻa tatau ka nau sio mai ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻi he anga ko ē ʻenau sio ʻo ngali kehekehe, pe kehesiʻi ai e ngaahi meʻa ʻe niʻihi. Pea ko Sione ia, kehe ʻaupito e fakamatala ʻoku fai ko ia ʻe Sione, pea mei he toko tolu ko eni. Ko ia te tau kiʻi lave siʻi ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi kosipeli ko eni. Ko e foʻi lea ko ia ko e kosipeli, ʻoku te tau lava pē tautolu ʻo fakaʻuhingaʻi, ʻo hangē ko ʻene ʻasi atu ʻi hoʻo saati, ko e ongoongo fakafiefia. ʻOku liliu ia mei he foʻi lea fakaKalisi, ko e evangelion, ʻa ena ʻoku ʻasi atu. Pe ko e lea fakaLatina, ko e evangelium. Ka ko hono ʻai ko ia ʻe taha, ko e ngaahi kosipeli ko ia ʻa e toko tolu ko eni, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻi loto ai, ko e ngaahi ongoongo ia ʻoku hoko ia ke fakafiefiaʻi, ke ne hanga fakanongaʻi, ke ne hanga ʻomai ha fiefia makehe ki heʻetau moʻui ʻi he taimi ko ē te tau ako ai ʻa e faaʻi kosipeli ko eni. Ko e tohi ko ia ʻa Mātiu, ko e taumuʻa ko ia ʻoku fakaʻamu ʻa Mātiu ko ē ke mahino ki he niʻihi ko ē naʻe tohi ko ē ki ai. Naʻa ne hanga feingaʻi ke mahino kia nautolu, ko e Mīsaia pe ko Sīsū ko e Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ko ē ke ʻaloʻi mai, naʻe ʻosi palōmesi pea kikiteʻi ia mei he Fuakava Motuʻa. Ko e meʻa naʻe feinga ko ē ʻa Mātiu ke mahino ki he kulupu pe ko e faʻahinga kakai pe ko e niʻihi ko ia naʻe fakataumuʻa ki ai ʻene tohi. ʻA ia ko hai e niʻihi ko ia? Naʻe fakataumuʻa e tohi ko ia ʻa Mātiu ia ki he kau Siu, ki he kakai Siu kotoa pē ʻoku nofo ʻi Selusalema, pe toe nofo ʻi ha feituʻu kehe pea mei Selusalema. Manatuʻi taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē kau Kaliki, naʻe kamata leva ke hiki e kau Siu ia ʻo nau ʻalu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he puleʻanga Kaliki. Pea lava ai ke nau tauangaki foʻi lea ko e taiasapola. Ko e foʻi lea ko ia ko e ʻuhinga ʻoku fakamoteveteʻi kinautolu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea mahalo ʻe tonu pē ke u lave ki ai ʻanenai. ʻI he taimi ko eni naʻe liliu leva ʻa e fuakava, ʻa e Tohi Tapu, ʻa e Fuakava Motuʻa. Naʻe liliu leva ia pea mei he lea faka-Hepelū ki he lea faka-Kaliki, ki he lea faka-Kaliki. ʻA ia naʻe ui leva e tohi ia ko ia, ko e Septuagint, ko e Tohi Tapu faka-Kaliki ia. Pea tau sio leva naʻe kamata leva ke mavahe lotu faka-Siu ia pea mei he ʻapitanga ko ia ʻi Selusalema, ʻo kamata leva ia ke ʻalu atu e folofola ko ia ki he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻa ia ʻi he fonua pe ko e puleʻanga motuʻa naʻe nofo ai ʻa e kau Siu. ʻA ia ko e taumuʻa e tohi ko ia ʻa Mātiu ki he kau Siu kotoa pē ʻi Selusalema mo e ngaahi fonua ʻātakai ko ia ʻo e puleʻanga motuʻa. ʻIkai ke ngata ʻi he kau Siu, pea ka kiate kinautolu foki ko ia kuo nau ului ʻi heʻenau tui ki he lotu fakakalisitiane. Ko e kulupu ia naʻe fakataumuʻa ko ē ki ai ʻa e tohi ʻa Mātiu. Ko e tohi ko ia ʻa Maʻake. Ko e taumuʻa ko ē pe ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku taukaveʻi ʻe he tohi ʻa Maʻake, ʻa e faʻahinga faingataʻaʻia ko ia naʻe aʻusia ʻe he ʻAlo ko ia ʻo e ʻOtua, lolotonga ko ia ʻene ʻi māmani. Tautautefito ki he taimi ko ia naʻa ne ngāue fakamisinale pe ngāue fakafaifekau ai. Ko e ngaahi faingataʻa kehekehe naʻe fepaki pea mo Sīsū Kalaisi. Pea foua mai ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē pē ko koe ko ia pea mo au. Ko e taumuʻa ia ʻa e tohi ko ia ʻa Maʻake. Pea ʻoku pehē ni leva e tohi ʻa Maʻake. ʻOku hanga ʻe Maʻake ʻo faʻu ʻene tohi ki he kakai kotoa pē, ki he Siu, ko e Senitaile, ko e ʻuliʻuli, ko e hinehina, ko e melomelo, ko e hā pē ʻa e lanu, mo e feituʻu ʻoku ke haʻu mei ai, mo e fonua ʻoku ke ʻi ai, mo e hā fua. ʻOku fakataumuʻa ʻa e tohi ʻa Maʻake kia kitautolu kātoa. Tautautefito ki he kau Kalisitiane ko ia naʻe fakatangaʻi. Naʻe fakatangaʻi ko ia ʻi hono taimi. ʻIkai ke ngata ʻi hono taimi, kae tukuʻau mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e niʻihi ia naʻe sio ki ai ʻa Maʻake ia. Ko Luke ia, ko e tefitoʻi fakakaukau eni ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi ko ia ʻa Luke. Ko Sīsū Kalaisi, pe ko hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻui ia ki he kakai kotoa pē. Naʻe ʻikai ke fakangatangata ʻene misiona ʻana, pe ko ʻene ngāue, mo e ʻuhinga naʻe ʻi heni ai ki ha kiʻi kulupu pē. ʻIkai. Naʻe haʻu ia ki heni, ko e ʻuhinga ke ne hoko ia ko e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē, ki he Siu pea mo e Senitaile. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke. ʻA ia ko e fakaʻānaua ko ē ʻa Luke ʻi he fakamatala ko ē ʻoku ne fai, naʻe fakataumuʻa ia ki he kau Senitaile. He ko hono ʻuhinga foki ko Luke ia, naʻe ʻikai ko ha Siu ʻa Luke ia. Ko Luke ia ko e Senitaile. Naʻa ne kau mai ki he siasi ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ne hanga leva ʻo fai ʻene tohi ki hono kāinga ʻo e kau Senitaile ko ia, ʻa ia naʻe ʻi ai honau vā pea mo e kau Siu, ʻi he anga ko ia ʻa e nofo fakasōsiale ʻi he taimi ko eni. Ko e tohi ko ia hono hoko, ʻa e tohi ko ia ʻa Sione. Ko e meʻa ʻoku hanga ʻe Sione ʻo fakamamafaʻi ko ē kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ko e foha ʻa Siosefa, ʻikai, ʻa ia naʻe mali mo Mele. Ko e ʻAlo tofu pē ia taha ʻo e ʻOtua, ko e faʻahinga māfimafi mo e nāunau ʻoku ʻiate ia. Pea ko e faʻahinga kakai leva eni naʻe sio ko ē ki ai ʻa Sione ia. Naʻe sio ʻa Sione ʻi he tohi naʻa ne fai, naʻe fakataumuʻa ia ki he kakai tui kotoa pē ʻikai ke ngata ʻi hono taimi, kae aʻu mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea hanga leva ʻe he ngaahi fakamatala ko ē ʻa Sione ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau, ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ke toe fakamālohiʻi ʻaki ʻeta tui. Pea ko e niʻihi ko ia ʻoku kei fakaakeake ʻenau tui, ke toe langaki ʻenau tui, ke toe mālohi ange. Pea tau lava leva ʻo sio ki he ngaahi fā ʻi kosipeli ko eni, ki he anga ko ia ʻa e tohi naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Kapau te tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tefitoʻi taumuʻa mo e fakakaukau naʻa nau taukaveʻi ʻi he tohi naʻa nau fai, pea mo e faʻahinga kulupu pe ko e kakai naʻe fai ki ai ʻa e tohi, ʻoku ou tui ʻe toe mahino ange kia koe pea mo au. Pea ʻuhinga mālie kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga ʻa fakamatala ko ia ʻoku nau hanga ko ia ʻo hiki mai ʻi heʻenau tohi. Ko e founga leva eni naʻe hanga ai ʻe he kau tangata ni ʻo maʻu ʻaki ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku hiki mai ko ia ʻi he kosipeli ko ia ʻa Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione. ʻUluaki meʻa naʻa nau hanga ʻo ngāueʻaki, ko e ngaahi ngāue ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ua, ko e ngaahi fakamatala mo e kau fakamoʻoni mei ha niʻihi naʻa nau sio mata pea sio pau ki he ngaahi ngāue ko eni naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko hono tolu e meʻa naʻa nau fai, naʻa nau hanga leva ʻo feinga ke tānaki e ngaahi fakamatala ko eni, mo feinga ke hiki kotoa e ngaahi fakamatala ko eni. Pea toki hanga leva ʻe Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione, hanga leva kinautolu ʻo fakamāʻopoʻopo kotoa ʻa e ngaahi fakamatala ko eni, ʻo fokotuʻu ia ki he ngaahi tohi ko ia ʻoku tau ako ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku maʻu nai mei fē e fakamatala ko eni naʻa ku fai ko eni ki he founga naʻe maʻu ʻaki ai ko ē e ngaahi kosipeli ko eni? ʻOku ʻasi ia he tohi Luke, vahe 1, veesi 1 ki he 4, ʻoku pehē: Ko e meʻa ʻi he fai ʻe he tokolahi. Tokolahi. ʻIkai ke pehē ni ia ko Mātiu, Maʻake, Luke pē mo Sione. Tokolahi, kakai tokolahi. Tokolahi ha tohi fakaholo hono fakamatala ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tui moʻoni ki ai ʻiate kitautolu. ʻO hangē ko ia kuo tuku mai kiate kitautolu ʻe kinautolu naʻe mamata pau ki ai, pea hoko ko e kau faifekau ʻo e folofola talu hono kamataʻanga. ʻE Tiofilusi lelei, Ko e meʻa ʻi heʻeku kumi fakatotolo ki he meʻa kotoa pē talu hono kamataʻanga, ʻoku ou loto ai ke u tohi fakaholo atu ia kiate koe. Koeʻuhi ke ke ʻilo hono moʻoni ʻo e ngaahi meʻa ko ia, ʻa ia kuo akonekina ai koe. Hanga ʻe Luke ʻo fakamatalaʻi kia koe pea mo au ʻa e founga ko ia naʻa nau hanga ʻo maʻu ʻaki ʻa e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA e ngaahi founga ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Kapau te tau sio ki he meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. ʻI he fakamatala ko ē naʻa ku lave ki ai kimuʻa ʻoku pehē, ngaahi fakamatala ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tui moʻoni ki ai ʻiate kitautolu. Ko e ngaahi fakamatala ia ko ē ki he ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e meʻa hono hoko ko e ngaahi fakamatala mo e kau fakamoʻoni. ʻI he tohi ko ia ʻa Luke vahe 1, ʻa ia naʻa tau talanoa ko ē ki ai, veesi hono 1 ki he 4, ʻoku pehē ai. Kiʻi konga ʻi, ʻe kinautolu naʻe mamata pau ki ai, pea hoko ko e kau faifekau ʻo e folofola. Step ko hono hoko naʻa nau fai, ko hono tānaki mo hiki ʻo e ngaahi fakamatala, tohi ko ē ʻa Luke vahe 1, veesi 1 ki he 4, pehē ko e kumi fakatotolo ki he meʻa kotoa pē talu hono kamataʻanga. Pea ko e step fakaʻosi, ko hono fakamaʻopoʻopo e ngaahi kosipeli, ko e tohi fakaholo atu ia kiate koe. ʻE toe mahino lelei ange ngaahi sitepu ko eni, ʻi he taimi te tau lau ai ʻi he tohi fakapilitānia. Ka ko e founga ia, pe ko e ngaahi sitepu ia, pe ko e ngaahi tuʻunga ia, naʻe fou mai ai e kau tangata ko eni, ʻo lava ai ke tau maʻu ʻa e folofola ʻi he fā ʻi kosipeli ko eni, tautautefito kia Mātiu, Maʻake, pea mo Luke. Pea ʻasi foki he fakamatala ko ē naʻa ku ʻoatu e foʻi lea ko ia ko Tiofilusi. Ko hono foʻi lea fakapilitānia pē naʻa ku ʻasi atu ʻi muʻa, ko Theophilus. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e Theo ʻi he fakaKalisi, ko e ʻuhinga ia ko e ʻOtua. Ko e Philo ʻi he lea fakaKalisi ko e ʻofa. Ko ha pehē fakamatala e kau tangata sikola, ʻoku ʻikai ke nau fakapapauʻi pe ko Tiofilusi ko ha tangata Senitaile tokua, nau pehē naʻa ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa Luke fakaʻekonōmika ʻi he ngāue ko ia naʻa ne fai. ʻOku pehē ʻe ha niʻihi ia, tokua ko e ʻuhinga foki e foʻi lea ʻe fakaʻuhinga naʻa ku ʻoatu, ʻa ia ko e ʻOtua pea mo e ʻofa. ʻUhinga ia ki ha taha, pe ko ha kakai, pe ko ha fāmili, pe ko ha fonua, pe ko ha puleʻanga, ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua. ʻI ʻAmelika ni foki, ʻoku ʻi ai e kolo heni ʻAmelika ni, ʻoku ui ko Philadelphia. Ko Philadelphia foki ko e PHIL, ko e Phil ko ē naʻa ku ʻai atu ko ē ʻanenai ʻi heʻetau foʻi slide naʻa tau toki situʻa mei ai. ʻOku pehē ko Philadelphia, ko e fonua ia ʻo e ʻofa fakatokoua. Pe ko e kolo ia ʻo e ʻofa fakatokoua. Hangehangē ʻoku nofo ʻa e kau tangata ʻiloʻilo mo e kau tangata sikola ke fakamahinoʻi ko Tiofilusi ko eni fai ʻetau talanoa, ko e ʻuhinga pē ia ki ha faʻahinga taha, pe ko ha faʻahinga kakai ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua. Kapau ko e ʻuhinga ia, tā ʻoku ke kau koe ai, kau ai pea mo au, kau ai pea mo kinautolu kotoa pē ʻi māmani ʻoku nau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e Tiofilusi. Te tau talanoa leva ki he tohi ko ia ʻa Mātiu, ʻi heʻetau hoko ki he tohi ʻa Mātiu. Ko e tohi ko ia ʻa Mātiu pehē ʻe he kau tangata sikola, naʻe hiki pē ʻa e tohi ni ia ʻe Mātiu. ʻA ia ko Mātiu, ko e tangata Siu ia. kau ia he kau fuofua ʻaposetolo naʻe uiuiʻi ko ia ʻe he ʻEiki ʻi he tahi Kāleli, ʻa Mātiu. Ko e ngāue leva ʻa Mātiu ko eni te tau talanoa ki ai naʻe maʻu mei ai ʻene moʻui, naʻe hoko ia ko e tangata tānaki tukuhau. Pea naʻe ʻi ai e faʻahinga tukuhau kehekehe ʻe tolu ʻi he taimi ko eni. Tukuhau ʻuluaki, naʻe tānaki ia ke ʻave ia ki he puleʻanga Loma, ʻave ki he kolomuʻa ko ia ʻi ʻĪtali, ki Loma, ʻa ia naʻe nofo ai ko ē ʻa Sisa pea mo e kau taki ko ia ʻi he puleʻanga Loma. Ko e tukuhau hono ua, naʻe tānaki ia ʻo ʻave ia kia Hēlota, ʻa ia naʻe uiuiʻi mai ko e siana ʻa Hēlota, naʻe ʻomai pē ia, ko e mai pē mei he feituʻu ko eni ʻi Selusalema ke hoko ko e tuʻi ki Selusalema. Pea ko e faʻahinga tukuhau hono ua naʻe tānaki ia ʻo ʻave ki ai. Pea ko e tukuhau hono tolu naʻe fakatukuhau ʻe he kakai ko eni, ko e tukuhau ko ia ki hono fakalele ʻo e temipale. ʻA ia naʻe tukuhau fakafoʻi ʻulu ia. Tangata kotoa pē, naʻe ʻi ai ʻene tukuhau, naʻe ʻi ai mo e ngaahi paʻanga kehe naʻe tānaki ki hono fakalele ko ia e temipale. Pea ko e kakai kotoa pē, tautautefito kapau ko e Siu koe, ko e ngāue ko e hoko ko e tānaki tukuhau. Naʻe fehiʻanekinaʻi koe ia ʻe he kau Siu. Ko e ʻuhinga ʻoku nau sio ko koe, ko honau kāinga koe, ko honau toto koe. ʻOku ke te haʻu koe ke te hanga koe ʻo fakamasivaʻi kinautolu ʻaki hoʻo tānaki ko ia ʻa e ngaahi tukuhau ko eni. Ko e meʻa taha te tau sio ki he lakanga tānaki tukuhau. Kuo pau ke sai ʻaupito hoʻo meʻa fakafika ʻaʻau, ke ke lava ke ke ʻiloʻi ʻa e tānaki mo e kole mo e vahevahe mo e liunga. Ke ke lava ke ke ʻiloʻi ʻa e lau ʻo e paʻanga honau faikehekehe. He ko e tokolahi ʻo e kakai ʻa Selusalema ʻi he taimi ko eni naʻe ʻikai ke nautolu ʻo lau, ke nau lau ha tohi, pe te nau lau ha tohi nima. Pea ko e niʻihi ko eni hangē ko Mātiu, naʻa nau ʻalu pē mo ʻenau fanga kiʻi, ʻikai tau toa, tau kato leta he taimi ni, tau ʻalu ki he lotu. Naʻe ʻi ai pē meʻa naʻe faʻu ai ʻenau fanga kiʻi meʻa ke fai ʻaki ʻenau ngāue, fanga laʻi pepa tatole ʻaho ni, fai ʻaki ʻenau tohitohi ko eni ʻa e kau tama ko eni. ʻA ia ko Mātiu ia. ʻA ia ko e tangata tānaki tukuhau. Pea naʻe toki toe ʻiloa foki ia ʻaki ʻa e hingoa ʻe taha ko e Līvai. ʻA ia kapau te tau fanongo ki he hingoa Līvai, ko e ʻuhinga pē ia kia Mātiu. Pea ʻoku pehē leva naʻe hiki ʻa e tohi ko eni ʻi ʻAnitioke ʻi he vahaʻa taimi ko ia ko e taʻu 80 ki he 90 AD, pe kuo ʻosi hili ia ʻa e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ia ki he langi. Ko e meʻa naʻa tau lave ai ki he founga ko ē naʻa nau hanga ai ʻo maʻu e ngaahi fakamatala kehekehe, ʻo nau hanga fakamāʻopoʻopo ko e hoko ko e tohi. Ko hono ʻuhinga he naʻe toki fai kātoa e ngaahi meʻa ko eni kuo fuoloa ʻa e hāʻele ʻa e ʻEiki ia ki he langi. Naʻe ʻikai ke pehē naʻe hiki lolotonga ʻa e taimi ko ia naʻe ʻi heni ai ʻo fakahoko ʻene ngāue fakafaifekau. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, naʻe fakataumuʻa e tohi ia ko eni ʻa Mātiu mo ʻene fakamatala ki he kau Siu kotoa pē, mo e kau Siu ko ia naʻa nau lotu fakakalisitiane. Pea ʻoku hanga leva ʻe Mātiu ʻo feinga ke fakafehokotaki pea fakaʻuhingaʻi mālie ʻa e anga ko ia ʻa e fetuʻutaki ko ia ʻa e tangata Siu kuo liliu ki he lotu fakakalisitiane, mo e faʻahinga ʻulungaanga, mo e tōʻonga fakafonua, mo e ngaahi talatukufakaholo ʻa e tangata Siu ʻi heʻene hoko ko ia ko e totoʻi Siu, pe ko e tangataʻi fonua ko ia ʻo e kau Siu. Ko e meʻa ko ē naʻe fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Mātiu. ʻA ia ko ʻene fakakaukau mo ʻene feinga ke fakalotoʻi ʻa e kau Siu. Ko Sīsū ko ia naʻe palōmesi mai pea kikiteʻi mai ko ia mei he Fuakava Motuʻa, ko e ʻImanuela ia. ʻA ia ʻoku ʻasi ko ia ʻi he kikite he tohi ʻa ʻĪsaia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea feingaʻi kinautolu ke nau tui ki ai. Manatuʻi kapau ko e faʻahinga kakai eni ʻoku tohi ki ai ʻa Mātiu. Ko e kakai ia ko eni naʻa nau ʻiloʻilo ʻaupito kinautolu ia ki he Fuakava Motuʻa. Naʻa nau ʻosi maheni nautolu ia mo e ngaahi kikite ko ē naʻe fai ʻe he kau palōfita mo e ʻi ai e ʻaho ʻe ʻaloʻi mai ai ha taha ʻa ia ʻe ui ko ʻImanuela. Ko e Mīsaia ia, ko ia ʻe hoko ko e fakamoʻui ko ē ki māmani. Mahino lelei ia ki he kau Siu, he ko e niʻihi eni naʻe fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Mātiu. ʻA ia ko e tefito leva ʻetau lēsoni ko ia ki he ʻaho ni, ʻoku pehē, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo lea. Pea koeʻuhi ko ia ʻoku ʻikai ke fai ha lautohi faka-Sāpate ia ʻi he Sāpate ko eni, heʻikai leva ke u toe ʻomai fakatefitoʻi fakakaukau ʻe au ʻo hangē ko ē ʻoku ke angamaheni ki ai ʻi hoʻo ʻalu ko ē ki he kalasi. Te u hanga pē au ʻo fakamatalaʻi fakalūkufua ʻa e tohi ʻa Mātiu vahe ʻuluaki mo e Luke vahe ʻuluaki ʻo fakatatau ki heʻetau taimi, pea ʻoku ou tui te tau feʻunga ai. Ko e Sāpate ko ē te tau lautohi faka-Sāpate ai, te u fakahoko leva ʻetau fakamatala ko ia ʻi he uike ko ia, ʻo hangē ko ē ko ʻene hā atu ʻi hoʻomou ngaahi tohi lēsoni ko ia ʻoku mou ako fakafoʻituitui ki ai ʻi he Sāpate ko ia. Ko e kiʻi liliu siʻi ia te tau sio ko ē ki ai ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻi he Pulelulu kotoa pē. Te u ʻoatu pē ʻa e tefitoʻi fakakaukau, pea te u fakamatalaʻi fakalūkufua ʻi he Sāpate ko ē ke fai ha lēsoni lautohi Sāpate, pea u foki leva he Sāpate, fai lautohi faka-Sāpate, ʻo feinga ke tokoniʻi fakatefitoʻi fakakaukau, mo fakaʻata lahi mo fakamahino ia ke tokoni kia koe ʻi hoʻo lautohi mo hoʻo ʻalu ko ia ki he kalasi. ʻOku kamata ʻaki e tohi ko ia ʻa Mātiu, ʻaki ʻa e tohi hohoko ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tokolahi ʻiate kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau lau e ngaahi foʻi veesi ko eni he tohi hohoko, ʻoku hangē ko ʻetau kiʻi lauʻi fakavave pē ʻe tautolu ia, ka ʻikai, ʻoku mātuʻaki liʻaki ʻaupito pē ia ka tau ʻalu tautolu ia ki he foʻi fakamatala ko eni hohoko. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻe hanga ʻe Mātiu ʻo ʻomai ʻa e tohi hohoko ko eni. He ko e tohi hohoko ia ʻi he nofo faka-Siu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻiloʻi ʻa e fakahokohoko ko ē ho fāmili mo ho tuʻunga ko ē ʻa koe ki he fāmili ko ia. Hangē ko eni heʻetau nofo faka-Tonga, hangē kapau te tau talanoa ki he kelekele, ʻoku ʻalu foki mei he tamai ki he foha lahi. ʻI heʻene pehē ʻoku mahuʻinga ia ke fakapapauʻi ʻi he tohi hohoko ʻa e tamai mo e faʻē, pea mo e hokohoko ko ia ʻo e fānau ʻi heʻenau hokohoko totonu ʻi he fāmili ko ia. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e nofo faka-Siu. Ko e ʻuhinga ke ʻiloʻi ʻe he kakai kotoa pē ʻa koe mo e anga ko ia ho fetuʻutaki mo e tokotaha ʻoku ʻiloa ko hoʻo tamai, mo e ngaahi totonu, mo e ngaahi faingamālie, mo e ngaahi monūʻia ʻoku totonu ke ke maʻu. ʻIkai ke ngata ʻi he fāmili ko ia, tautautefito kapau ko ha hako houʻeiki, pe ko ha hakoʻi tuʻi ʻo e fāmili ko ia ʻoku ke haʻu mei ai. Pea heʻikai ke tau lau fakalautelau ʻe tautolu e ngaahi meʻa, toki lau ia ʻe koe. Ko e meʻa mahuʻinga he tohi hohoko ko eni te u lave ko ē ki ai, ʻoku hanga ʻe Mātiu ia ʻo fakaʻali mai he tohi hohoko ko eni ha finemātuʻa ʻe toko fā. ʻOku hāhāmolofia ia ʻi he tohi hohoko ko ia ʻa e kau Siu ke ʻasi ha kakai fefine. Ka ʻoku mahino lelei pē kiate kitautolu he ko e kakai fefine ko kinautolu naʻa nau siʻi fai ko ia hono ʻomai kitautolu ki he moʻui ko eni. Meimei ko e tohi kau Siu naʻe fanauʻi ʻe ʻĒpalahame, ʻa ʻAisake, ʻAisake, Sēkope, ʻalu pehē kau tangata. Hanga ʻe Mātiu ia ʻo fakahū mai ʻa e finemātuʻa ʻe fā heni ʻi heʻene fakamatala ko ia ʻene tohi hohoko. Pea kapau te ke sio hifo ʻi hoʻo veesi, veesi hono 3, ʻoku talanoa ai ʻa e veesi 3 pē pea naʻe tupu ʻia Siuta ʻa Felesi mo Saia ʻia Tema. Ko e fefine ʻuluaki ʻoku ʻomai ko ia ʻe Mātiu. Pea kapau te ke ʻalu hoʻo manatu kia Tema mo Siuta. Ko Siuta, ko e taha ia ngaahi foha ko ē ʻo Sēkope. Pea ko Siuta, naʻe ʻi ai hono foha, naʻe mali ia mo Tema. Pea mate leva e foha ia ko ia. Toe fiemaʻu leva ia, ʻi he lao faka-Siu, ʻikai ke ʻi ai hana fānau, ka ʻoku mate ai ko ē ʻa e tama ko ē naʻe mali mo e fefine ko ia. ʻE toe haʻu e tokoua e tama ko ia ke toe mali mo e fefine ko ia. Pea kapau leva ʻe fanauʻi ai ha tamasiʻi, ko e tamasiʻi ia ʻa e tokoua ko ē naʻe ʻosi mate. Pea naʻe ʻi ai leva mo e fānau masiʻi naʻe toko tolu. Naʻe ʻi ai mo e kiʻi tokotaha, naʻe kei siʻi pē ia. Talaange leva ʻe Siuta ki ai, kapau ʻe aʻu e tama ko eni ki hono taʻu mali, ʻe ʻoatu ia ke mo mali. Pea ʻikai foki ke loto, pea ʻikai ke hoko e fakakaukau ia. Pea hangē ko ē ʻoku ke ʻilo he Sēnesi vahe 38 kapau ʻoku tonu ʻeku fakakaukau. Ko e talanoa ia kia Siuta mo Tema. Pea toki ʻalu ko ē lau hono fakaikiiki ʻi hoʻo sio ko ia ko Tema mo Siuta. Sēnesi vahe 38 tonu pē ʻeku maʻu. ʻOku ʻi ai pē foʻi tā ko ena Tema ko ena, ʻoku ke manatuʻi ʻe koe ʻa e foʻi talanoa. ʻA ia ko e fefine ʻuluaki ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe Mātiu. Ko e fefine hono ua mo hono tolu hā he veesi hono 5. Pea naʻe tupu ʻia Salimone ʻa Poasi ʻia Lēhapi. Pea tupu ʻia Poasi ʻa ʻŌpeti ʻia Lute. Pea tupu ʻia ʻŌpeti ʻa Sese. Hanga ʻe Mātiu ʻo ʻomai ʻa e fefine ko eni ko Lēhapi. Kapau te ke manatuʻi ʻa Lēhapi, ʻi he taimi ko ē naʻe aʻu atu ai ko ē ʻa Mōsese mo e fononga ko ē ki he kauvai ko ē taha Vai Soatani, pea teuteu ko ē ʻa Sōsiua ke nau kolosi. Naʻa ne ʻave e kau mataki ʻe toko 12. Ke nau ʻalu ai, nau ʻalu ʻe toko ua, pea foki mai ko ē pea ʻalu ʻe toko 12. ʻA ia ko Lēhapi, ko ia naʻa ne hanga ʻo fufuuʻi ʻa e ongo tama ko eni. Pea kapau te u ʻalu ki heʻeku screen ʻi hoko, ko Tema mo Siuta, ko Lēhapi, ʻe tohi ko ē Sōsiua, Sōsiua vahe 2, te ke maʻu ai e talanoa ko ia kia Lēhapi. Pea toe hanga ʻe Mātiu ʻo ʻomai ʻa Lute. Talanoa ko ia ʻa Lute mo Nāomi. Pea ʻikai ke ngata ʻia Lute, ka ne toe ʻomai leva ʻa Patisepa, ʻa e faʻē ko ia ʻa Solomone. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe Mātiu ʻo fakaʻali mai hingoa ʻe toko tolu ko eni. Tema, ko Lēhapi, ko Lute, Patisepa, toko fā ko eni. Ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ki he kau fefine ko eni. Fakaʻilonga fehuʻi e ngaahi meʻa lahi. ʻI ai e ngaahi meʻa naʻe hoko ki he kau fefine ko eni. Ko hono ua, ko e kau fefine ia ko eni, ko e kakai ia mei he kau Senitaile. Ko Lute ia ko e fefine Mōape. Pea tau hanga ʻe Mātiu ʻo ʻomai kiate kitautolu. Naʻe hanga he ʻEiki ʻo ngāueʻaki ʻo ʻikai ko e fale pē ʻo ʻIsileli. Ka ne ʻomai ha niʻihi kehe ʻo ʻene fānau mei he ngaahi matakali kehe ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene ngāue. Pea naʻe ʻomai e niʻihi ko eni ʻi he tuʻunga ko ē naʻa ku talanoa ʻoku fakaʻilonga fehuʻi e ngaahi meʻa naʻe hoko kiate kinautolu. Ke teuteuʻi kitautolu ki he taimi ko ē te tau aʻu mai ai kia Mele. Mo e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Mele. Ko e meʻa naʻe feinga ko ē ʻa Mātiu ki ai. He naʻe ʻilo lelei foki ʻe Mātiu ia, ʻilo lelei ʻe he kau Siu ia ʻa e tohi hohoko. ʻI hono fakamatalaʻi ko ia mei he Fuakava Motuʻa. ʻIlo lelei nautolu e ʻū talanoa ko eni ki he kau fefine ko ē naʻa ku lave ki ai. Pea ko e fakakaukau ʻa Mātiu, te ne hanga fakahehema ʻenau fakakaukau mo honau loto, ke nau sio, kapau naʻe hoko ki he niʻihi ko eni, ke nau sio ki he tuʻunga ko ia ʻe ʻi ai ʻa Mele ʻA ia te tau lave ki ai ʻamui ange. Ko e veesi hono 17, te tau hoko atu ki he kuo ʻosi e toe hoko ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Pehē ai, pea ko e toʻutangata kotoa pē meia ʻĒpalahame ʻo aʻu kia Tēvita, ko e toʻutangata ʻe 14. Pea meia Tēvita ʻo aʻu ki he fetuku ko ia ki Pāpilone, toʻutangata ʻe 14. Pea mei he fetuku ki Pāpilone ʻo aʻu kia Kalaisi, toʻutangata ʻe 14. Ko e tama fika foki ʻa Mātiu. Hanga leva ʻe Mātiu ʻo ʻomai, ʻi heʻetau fakatotolo ko ē ʻetau toe toʻutangata, ʻoku ʻikai ke 14 pē toʻutangata ia, meia ʻĒpalahame kia Tēvita, Tēvita ki he fetuku ko ē pōpula ko ē ki Pāpilone, pea mei heʻenau foki mai kia Sīsū Kalaisi. Ka naʻe ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ai ʻe Mātiu, pe te ne vaʻinga ʻaki ai ʻa e foʻi fika ko ia ko e 14. ʻOku pehē ni ia. ʻOku ʻi ai ʻa e founga faka-Siu ʻoku ui ko e gematria. ʻA ia ko eni ko ē naʻe ʻasi atu ko eni. Gematria ko eni ʻoku ʻasi atu ko eni. ʻOku ʻuhinga ia, ʻoku hanga ʻe nautolu ia ʻo ʻai e foʻi fika ki he foʻi lea ko ia heʻenau ʻalafapeti ko ia faka-Siu. Hangē ko ʻetau ʻalafapeti ko ē ʻatautolu mo e ʻalafapeti Pilitānia, pea tau ʻetau ʻalafapeti faka-Tonga ko e A, E, F, H, I, K, L, M, N, G, O, pea ʻalu ai ki heʻene ʻosi. Faka-Pilitānia, A, B, C, D, E. Pea kapau leva ʻoku tau pehē ko e A ʻoku ʻave ki ai ha foʻi taha, B ko e ua, C ko e tolu. ʻOku ui foki ia ko e alphanumeric. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki e lea, foʻi lea, pe ko e foʻi lea ki he foʻi fika. Naʻe pehē tofu pē ʻa e anga ko ē hono ngāueʻaki ʻe he kau Siu ʻenau ʻalafapeti ko ē ʻa e kau Siu. ʻA ia kapau te tau sio leva ki he foʻi lea ko eni ko e T, V, D, ʻa ia ko e Tēvita ia ko e David. Te tau sio leva ki he foʻi lea ko ia ko e T, ʻoku haʻu ia mei he foʻi lea ko e ʻalafapeti ko ia ko e Dalet. ʻA ia ʻoku nau ʻange ki ai e fā. Ko e V, mei he Vav, ko e ono ʻa e foʻi mataʻi fika ʻoku tatau pea mo e V. Pea ko e Dalet naʻa tau talanoa ʻa e D ko e fā. Pea kapau leva te ke hanga ʻo tānaki ia. Kapau leva te ke hanga tānaki ʻa e T, V, D, David, ʻa ia ʻoku liliu mei ai David, ʻa ia ko Tēvita, ko e mataʻi fika ko ia ko e 14. Pea naʻe ngāueʻaki tuʻo tolu ia ʻe Mātiu. ʻA ia meia ʻĒpalahame kia Tēvita, 14. Tēvita ki hono ʻalu ki Pāpilone, 14. Mei he foki mai mei Pāpilone kia Kalaisi, 14. Ke fakamahinoʻi ki he ʻatamai ʻo e Siu, ko Sīsū Kalaisi, ko e tuʻi totonu ia ko ia ki ʻIsileli. Veesi 18 ki he 19 ʻoku pehē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi lea foki ko ē ko Sīsū, ʻoku liliu ia mei he foʻi lea faka-Kaliki, ko Iesoias. ʻA e foʻi lea ko ē ko Sīsū. ʻI heʻetau ʻalu ko ia ki he lea faka-ʻElemēki, ʻoku ui ia ko Iesua, pe ko e Ko hono liliu faka-ʻElemēki ia. Ko e Iesua, ko hono liliu faka-ʻElemēki ia. ʻI hono liliu faka-Hepelū ʻo e foʻi lea ko ē ko Sīsū, ko e Sōsiua. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e fakamoʻui. Hoko atu e lau ko ē veesi. ʻAi ke tui ʻo masata ke u sio lelei. ʻA ia ko e lea faka-ʻElemēki, ko e Iehosua, pe ko hono fakanounou ko e Iesua, ki he lea faka-Hepelū ko e Sōsiua, ka ko e lea faka-Kaliki ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ki ai ʻa e talanoa ko eni ko Sīsū. ʻA ia ko Sīsū ko e Kalaisi. Pea ko hono hingoa ʻo Sione Kalaisi, ka ko hono tailo ia pe ko e tuʻunga ia ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Hoko ai. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Kuo fakanofo ʻene faʻē ko Mele kia Siosefa. Pea heʻeki ai te na feʻiloaki, kae ʻiloange kuo feitama ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko Siosefa ko hono ʻunoho, ko e tangata angatonu. Pea naʻe ʻikai ʻi hono loto ke talaki fakahā ia, ka naʻa ne tokanga ke tukuange fakafufū pē ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu mahino lelei ʻi hono ʻoatu ʻi he lea faka-Tonga. Ko e foʻi lea ni ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mahino lelei pē he lau veesi 18. Ko ʻene faʻē ko Mele, pea fakanofo ʻene faʻē ko Mele kia Siosefa. Ko e ʻuhinga foʻi fakamatala ko ia ʻi he lea faka-Pilitānia ko e espouse, pe ko e betroth. ʻOku hangē ko ʻetau fakamaʻu mali ko ē ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku kehekehe ʻaupito ʻa e natula ia ko ia ʻo e espousal ko ē pe ko e fakamaʻu mali ko ē naʻe fai he kau Siu he taimi ko ē mei he ʻatautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA ia naʻe pehē ni e founga e kau Siu. ʻA ia he taimi ko ē naʻe felotoʻaki ai e ongo fāmili, ʻe mali ʻa Siosefa mo Mele. ʻI ai leva mo e paʻanga ia ʻoku totongi ʻe he fāmili ʻo Siosefa ki he fāmili ko ia ʻo Mele. Pea fai leva ʻa e fakamaʻu mali ko eni pe ko e espousal ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai hono ngaahi fuakava ʻona, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakapapau. ʻOku hangē pē ʻoku na ʻosi mali. Ka ʻoku teʻeki ke na mali fakapuleʻanga naua ia. Hangē pē ʻoku na ʻosi mali kinaua. Pea ko e leva ha taimi ʻoku tuku mai ia ke fakahoko ai ʻa e nofo ko ia. ʻA e fakamaʻu ko ia. Pea kapau leva ʻe hoko ha meʻa lolotonga ʻa ʻena fakamaʻu. ʻIkai ke u loto ke u ngāueʻaki e foʻi lea fakamaʻu, he ʻoku tō maʻamaʻa ia. Taimi ko ē ʻe betroth ai ko ē kinaua heʻena nofo. ʻOsi mahino ia te na mali. Pea hoko ha meʻa ʻo hangē ko eni ʻoku lau ki ai e veesi ko eni. Feitama ʻa Mele, tapu ange mo ʻetau fepōtalanoaʻaki. ʻI ai leva e meʻa ʻe tolu ʻe lava ʻe Siosefa ke ne fai. ʻUluaki, te ne lava ʻe ia ke fakahā ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē, ke public ʻa e foʻi meʻa ko ia kuo hoko. Ko hono matamama eni. ʻE lava ke tauteaʻi ʻa Mele ia, koeʻuhi he naʻe tohi ʻi he maka ko ia. Naʻe ʻalu atu ʻa Mōsese ki he moʻunga ʻo haʻu pea mo ia. ʻA e ngaahi lao ko ia naʻe totonu ke moʻui ʻaki ʻe he kau Siu. ʻOua naʻa ke tono mali. ʻOua naʻa ke feʻauaki. Ko e lao ia ko ē naʻe ʻomai kiate kinautolu. Pea makatuʻunga ʻi ai, ʻe lava pē ke toʻo ai e moʻui ko ia ʻa Mele. Ko e foʻi fakakaukau ʻe taha naʻe fakakaukau ki ai ʻa Siosefa, ke fakapulipuliʻi pē. Mai pē ʻa Mele, mai mo ha ongo fakamoʻoni ʻe ua, pea fai leva ʻo hangē ʻoku veteʻi pe tukuange ʻa Mele ia, ke ʻatā ia. Pea ko hono tolu, ko ʻene mali pē mo Mele. Ko e ngaahi fakakaukau ia, pe ko e ngaahi meʻa ia ʻe lava ʻe Siosefa ke ne hanga ʻe ia ʻo fakaʻaongaʻi makatuʻunga ʻi he feitama ko ia ʻa Mele. Veesi ko hono 19 naʻe pehē, naʻe ʻikai loto ia ke talaki fakahā ia ke ʻilo ʻe he kakai. Ka naʻa ne tokanga ke tukuange fakafufū pē ia. Ko e fakakaukau ko ē naʻe maʻu ʻe Siosefa, heʻikai ke talaki ka te ne hanga pē ʻo ʻai fakafufū pē. Tau sio leva ki he meʻa naʻa ku talanoa ki ai ki he mafu pea mo e maka. Maka ko ē naʻe haʻu mo Mōsese mei he moʻunga. Ko e lao ia, ko e fakamaau ia. Ka naʻe ʻofa e mafu ʻo Siosefa ia kia Mele. Pea naʻe fonu ia ʻi he meesi mo e ʻaloʻofa. Tau ʻilo e talanoa ki he fefine feʻauaki te tau toki lave ki ai kimui, naʻe loto ko ē e mātanga ke tolomakaʻi. Pea naʻe ʻoange kia Sīsū ko e hā e meʻa te ke fai. Naʻa ku sio ki he sio ko ia ʻa e, naʻa ku ʻuhinga mai atu ki he lao ko ē naʻe haʻu mo Mōsese. Ka naʻe fonu ʻa e mafu ʻo e ʻEiki ia ʻi he ʻaloʻofa. Ko e ʻuhinga ko e fefine ko eni. Veesi ko ia ʻa hono 20. Kae lolotonga ʻene fifili ki he ngaahi meʻa ni. ʻUhinga ia ko e lolotonga ʻene fakakaukau ʻe Siosefa ʻi he meʻa ʻe tolu ko eni te ne fai. ʻUluaki, ko hono tala fakahā ia ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē, pe ko hono ʻai fakafufū, pe ko ʻena mali pē. Lolotonga tau fangatua ʻa e ʻatamai ʻo Siosefa mo hono loto ʻi he foʻi fakakaukau ʻe tolu ko eni. Ko e hā koā e meʻa te u fai? Mahalo kuo ʻosi ʻiloʻi foki, ko Nāsaleti foki ia, ko e kiʻi kolo lekeleka ia. Meimei hangē ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga. ʻIkai ke toe ha mingimingi meʻa ia ha kiʻi fāmili, hono ʻiloʻi kātoa ʻe he kolo. Ko e taimi ko eni kuo ʻiloʻi ʻe ha niʻihi nai ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko. Kuo kamata nai ke ʻasi ʻia Mele kuo feitama. Huanoa ha talanoaʻi holo, muhumuhu e finemātuʻa ʻo e kolo. Sio atu ko Mele ena naʻe teuteu ke mali mo Siosefa, ʻoku teʻeki ke fai e mali ia, kuo feitama ia. Mahalo kapau naʻe ʻi ai ha Facebook he taimi ko ia, ʻosi ʻikai ke toe ngata pē ʻi Nāsaleti, ʻosi tataha kātoa holo ia ʻi Selusalema, ʻalu tavale holo e ngaahi feituʻu ko ia ʻo e kuonga ko eni. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Siosefa, ka naʻe fonu hono loto ʻi heʻene ʻofa ko ē kia Mele. Ka naʻe fakamatala ko e tangata angatonu ʻa Siosefa ia. Ko e meʻa leva naʻe fakahā ʻe Siosefa ia te ne ʻai fakafufū pē. Pea hoko mai ko e veesi ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Lolotonga ʻene fifili ki he meʻa ni, ʻiloange kuo hā mai kiate ia ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi he misi. Hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻi heʻene liliu ko ʻana pē ko e vīsione. ʻO ne pehē, Siosefa, foha ʻo Tēvita, ʻoua te ke manavahē ke maʻu ʻa Mele ko ho ʻunoho. He ko ia kuo fakatupu ʻiate ia ʻoku mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Hanga ʻe he ʻāngelo ʻo fakamamafaʻi kia Siosefa ʻa e foʻi option pe ko e foʻi fakakaukau fika tolu. Mali pē koe pea mo Mele. Pea naʻe talaange leva ʻe he ʻāngelo kia Siosefa ʻa e ʻuhinga ʻoku feitama ai ʻa e fefine ʻoku ʻamanaki ke mali ko ia pea mo ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Pea te ne fāʻeleʻi ʻa e tama, pea te ke ui hono huafa ko Sīsū. Ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Ko e fakahinohino ena naʻe ʻoange ko ē ʻe he ʻāngelo kia Siosefa. Mahino ki he ʻOtua ia ʻa hoʻo faingataʻaʻia. ʻIloʻi ʻe ia ʻa e anga ko ē ʻa e fihituʻu ho ʻatamai he fakakaukauʻi ko ha meʻa ʻoku fai. ʻOku fakamahinoʻi mai ʻe he foʻi veesi ko eni kia koe pea mo au. Ko e taimi ko ē ʻoku tau faingataʻaʻia ai, pea tau fakakaukauʻi ko e hā koā e meʻa ke tau fai, ko e taimi leva ia ʻoku ala mai e ʻEiki ʻo tokoni kiate kitautolu. Pea ʻoku ou ʻomai e foʻi veesi mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 9, veesi hono 8, pehē: Kae vakai, ʻoku ou pehē kiate koe, kuo pau ke ke fakakaukauʻi ia ʻi ho ʻatamai, pea kuo pau ke ke toki fehuʻi mai kiate au pe ʻoku totonu ia. Pea kapau ʻoku totonu ia, te u ngaohi ke māfana ʻa ho loto ʻi loto ʻiate koe. Ko ia, te ke ongoʻi ʻoku totonu ia. Ko e founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Siosefa, ko e founga ko ē naʻe fakahā kia Siosefa Sāmita ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻa ia naʻe ʻuhinga ai kia ʻOliva Kautele e foʻi fakahā ko eni. Ko e founga ʻoku fakaʻamu ko ē e ʻEiki ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi. ʻI he taimi ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa, pe ko ha ngaahi fili ke tau fai, ha ngāue ke tau ngāue, feituʻu ke tau hiki ki ai, ko e ako ke tau ako ai, pe ko e hā e meʻa ke tau moʻui. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, fiemaʻu ke tau fifili, fakakaukau, pea fekumi ki ai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau foʻi lotu ange pē tautolu ki ai. ʻUluaki meʻa, ʻoku fai ʻetau homework, ka fai ʻetau tafaʻaki, fai ʻetau ngāue ʻi he ngaahi founga naʻa ku talanoa ki ai. Pea hili ko ia, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku pehē ʻoku lelei taha, pea ke toki kole ange ki he ʻEiki. ʻEiki, Ko e foʻi meʻa eni ʻe tolu ʻoku ou fakakaukau ko ē ʻe lelei kiate au. Tala mai ā ʻe koe ko e fē he tolu ko eni ʻoku lelei taha. Pea ke tala ange ki ai ʻi ho lotu. Pea ko e palōmesi ko ē ʻa e Tangata Fuakava, kapau ʻoku totonu ia, pe ʻoku moʻoni ia, pe ko e meʻa ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke ke fai, ʻe fakamāfanaʻi ho loto ʻe he Laumālie, ke ke ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ko ia. Ko e founga ia ʻoku tau maʻu ʻaki e ngaahi fakahā mei he ʻOtua. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai. Lolotonga pē ko ē ʻene fifili, ʻene faingataʻa mo ʻene fifili, mo ʻene fekuki ko ē mo e fakakaukau ko eni, kuo hā atu e ʻāngelo. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Veesi 24 mo e 25 ʻoku pehē ai: Pea kuo tuʻu hake ʻa Siosefa mei he mohe, pea fai ʻe ia ʻo hangē ko e fekau ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki kiate ia, ʻo ne ʻomi ʻa hono ʻunoho. Ka naʻe ʻikai te na feʻiloaki kae ʻoua ke ʻaloʻi ʻe ia ʻa ʻene ʻuluaki tama, pea ne ui hono huafa ko Sīsū. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia, pe ʻoku ʻikai ke tala mai he folofola ia, pe naʻe ʻosi pē ko eni ʻa e meʻa hā mai ko e vīsone naʻe maʻu ʻe Siosefa, pea ui ʻa Mele ke na mali. Neongo mahalo naʻe teʻeki ʻosi foʻi taimi ia, naʻe totonu ke na fakamāuʻi pea toki fai e mali. ʻIkai ke ʻasi mahino mai ia heni. Tau ʻilo pē mo tau ʻilo ʻe tautolu ia, ʻoku ʻosi ʻilo he kolo ko eni ko Nāsaleti, feitama Mele ia. ʻIkai ke ʻilo ʻe he kolo ia, ʻe he kakai ʻo e kiʻi kolo ko eni, naʻe hā mai e ʻāngelo kia Siosefa ʻo fakamatalaʻi ange kia Siosefa ʻa e ʻuhinga. ʻIkai ke fakamatalaʻi mai he folofola pe naʻe toe talanoa ʻa Siosefa mo ha niʻihi kehe, pe te ne fakamatalaʻi ki hono fāmili, pe ko e fāmili ʻo Mele, pe ko hona ngaahi kaungāmeʻa, ʻa e ʻuhinga ʻoku feitama ʻa Mele, teʻeki ke na mali. ʻIkai ke fakamatalaʻi he folofola. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kia Siosefa ia, ʻoku ʻi ai e niʻihi te nau lea mai kia Mele. Ka kuo ne ʻiloʻi e foʻi totonu ko ē naʻe fakahā mai ʻe he ʻOtua kiate ia. Ko e hā leva e meʻa ʻoku fai ko ia ʻe Siosefa? Mahuʻinga ange ʻa Siosefa ia hono vā pea mo e ʻOtua, ʻi hono vā pea mo e niʻihi kehe, mo e kakai ko eni. ʻOku hanga he foʻi veesi ko eni ʻo akoʻi mai kiate koe pea mo au e meʻa mahuʻinga ko ē ʻetau nofo ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻi heʻetau nofo ko ē mo ʻetau feohi mo e kakai kehekehe ko ia ʻo e moʻui ko eni. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau hohaʻa ange tautolu, pea tau tokanga makehe ange tautolu ia ke fakaleleiʻi hotau vā ko ia pea mo e niʻihi kehe, ui ia ko e horizontal, lele fakalaini pehē pē. Kae ngalo ia tautolu ia ko e foʻi vā mahuʻinga taha ʻa e vertical, ʻa e foʻi hangatonu ko ē meʻa ko ē ki ʻolunga, ki he ʻOtua. Ko e foʻi vā ia, pe ko e foʻi fuakava ia ʻoku mahuʻinga taha. Hangē ko eni kapau te tau talanoa ki he fuakava e mali, ʻa ia naʻe fai ʻe Siosefa ko ia pea mo Mele ʻi he ʻaho ni. Ko e fuakava ko ē mali ia ʻi heʻetau ʻalu ko ia mali ʻi he temipale, pe ko e silaʻi tautolu ʻi he temipale. Ko e ʻuluaki fuakava ia ʻa e tangata fakafoʻituitui, ʻa e husepāniti, pea mo e uaifi fakafoʻituitui, pea mo e ʻOtua. ʻOsi ko ia, pea toki fai leva ʻena fuakava fakataha ʻanaua pea mo e ʻOtua, pea mo ʻena fefuakavaʻaki ia kinaua. Pea ko e foʻi tapa tolu ko ia, ko e mahuʻinga taha ʻi ʻolunga ai ko e fuakava ko ia mo e ʻOtua. Ko e foʻi fuakava ia mahuʻinga taha. Pea toki fika ua leva ʻena fefuakavaʻaki ko ē ʻiate kinaua. Ko e meʻa ʻoku akoʻi mai ʻe Siosefa ʻa e tangata angatonu ko eni ʻi he veesi naʻa tau lau. Naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he sio mai ʻa māmani, ki he sio mai ʻa kakai. Naʻe tokanga pē ia ki hono vā ko ia pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau manatuʻi heʻetau moʻui ko eni ʻi he ʻaho ni. Tuku pē lau ia ʻa e kakai, tuku pē ʻenau talanoa ʻanautolu, tuku pē ʻenau fefanafanahia ʻanautolu. Ko e meʻa mahuʻinga taha ke maʻa pea totonu pea māʻoniʻoni ho vā ko ia pea mo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku akoʻi mai kitautolu ʻe he tohi ko ia ʻa Mātiu. Te u hanga leva ʻe au ʻo fakamāʻopoʻopo e tohi ʻa Mātiu, pea tau toki ʻalu ki he tohi ko ia ʻa Luke. Tau ʻiloʻi ko e tohi ko ia ʻa Mātiu, tau ʻiloʻi ʻa e tangata ko ē naʻa ne faʻu e tohi. Ko e tangata Siu, Ko e tangata ko eni naʻe kau he fuofua kau ʻaposetolo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene ngāue paʻanga naʻe fai, naʻe haʻu ko e tangata tānaki tukuhau, pea ne liʻaki ia, kae haʻu ʻo muimui ʻi he ʻEiki. Naʻa tau talanoa ki he faʻahinga kehekehe ʻo e tukuhau naʻe tānaki ʻi he kuonga ko eni. Pea tala mai he tohi ko ē ʻa Mātiu naʻa tau ako ai ki ha ongo mātuʻa, ko Siosefa pea mo Mele. Naʻa na nofo ʻi Nāsaleti. Kiʻi feituʻu ia mo e kiʻi kolo ʻoku tuʻu ʻuta. Hā naʻe ʻikai ke fai ai e talanoa kumi ha taha ʻi Selusalema? ʻA ia ʻoku tuʻu ai e temipale. ʻOku ʻikai ke maʻu ha taha ia ʻoku sai ʻi Selusalema. Kumi ia maʻu mei ʻuta. ʻOku ou manatuʻi ʻeku lele atu ki Tonga he mālōlō ʻeku fineʻeiki. Pea ʻoku fai foki ʻene fakaputu homau ʻapi kolo. Pea ʻoku anga foki e kakai kolo, ko e kakai kai mā. ʻOku anga foki nautolu he kai mā. ʻOhovale e kakai ʻi he kolo. ʻOku tau ange hoku matāpule, ʻoku siʻisiʻi hoku mali, mo e loli, tukuʻi ange ko e ʻufi, meʻakai kehekehe. Toe tau ange mo e loli ʻe taha ko e niu. Kae fefanafanahi e kakai ko ē ʻi kolo. Ko hai masiʻi? Ko e tali naʻe pehē, ko e matāpule tama lahi, ʻa ia naʻe toki haʻu mei ʻAmelika. He ʻoku mali tama lahi ki fē? Ko e lau, mali tama lahi ki Haʻakame. Pehē ʻe he finemātuʻa ko ē ʻi kolo, poto moʻoni ko e tama. Kapau naʻe mali kolo, te tau kai mā pē. Ka mālie ʻene mali ko ena ki Haʻakame, ke tau kai ʻufi, talo, manioke, hihi, loku, maʻu kātoa ia pea mei ʻuta. Hangē ʻoku ʻalu ki ai ʻeku fakakaukau he talanoa ko eni kia Mele mo Siosefa. Pehē ʻe tokolahi ʻoku ʻikai ke maʻu ha lelei ia ʻi Nāsaleti. Pea tau sio ki he angatonu ko ia ʻa Siosefa pea mo ʻene tui ʻOtua. ʻI he taimi ko ē naʻa ne faingataʻaʻia ai ko e hā e meʻa ʻe fai, ko hono ʻuhinga ko ʻene ʻofa ko ia ʻa Mele, ka kuo feitama ʻa e fefine ni ia. Naʻe hā mai e ʻāngelo ke fakafiemālieʻi ʻaki ʻene ʻoange kia Siosefa ʻa e ʻuhinga ʻa e meʻa ʻoku hoko kia Mele. Pea fakafiemālie ʻaki hono loto. Pea loto ai e tangata ko eni ke hoko ʻa Mele ko hono mali. Ko e fakamāʻopoʻopo ia fekauʻaki mo e tohi ko ia ʻa Mātiu. Te tau hoko atu leva ki he tohi ko ia ʻa Luke. Ko e tohi ko ia ʻa Luke ʻoku pehē naʻe hiki pē ia ʻe, pea tohi fakamāʻopoʻopo ʻe Luke, ʻikai ke ngata he tohi ʻa Luke, ka naʻa ne toe tohi foki mo e tohi ko ia ʻa Ngāue. ʻA ia ko e ʻalu atu e tohi ʻa Luke, hoko atu ai pē ʻene fakamatala ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue. Ko Luke, ko ʻene ngāue naʻe fai, ko ʻene ngāue paʻanga, ko e toketā. ʻOku hā ʻi he tohi Kolose vahe 4 veesi hono 14, ʻa e ngāue ko ia ʻa Luke, ko ʻene ngāue paʻanga ia. Ko ʻene tuʻunga fakalaumālie, naʻa ne hoko ko e hoa fakataimi ʻo Paula, pehē ʻe he kau sikolā naʻa ne hoko ko e sikalaipe kia Pita. ʻOku pehē leva ko Luke, ko e tangata ia naʻe poto ʻaupito, ʻa ia ko ha Senitaile ia naʻa ne papi ului, poto ʻaupito he founga faʻu tohi, ʻi tautautefito ki he lea fakaKalisi, mo hono fakamāʻopoʻopo ko ia e ngaahi fakahisitōlia ko ia ʻo e nofo fakafonua ʻi he taimi ko eni. Ko Luke ia, ko ʻene ngāue ia, toketā. Mātiu ia ko e tama tānaki tukuhau. Poto ʻa Mātiu, poto mo Luke. Ko Luke ko e toketā. Luke ia ko e Senitaile, Mātiu ia ko e Siu. ʻA ia ko e tohi ko ē naʻe fai ʻe Luke ia, naʻe fakatefito pe fakataumuʻa ki he kau Senitaile mo e kakai kotoa pē. Kae fakatefito pē ʻa Mātiu ia ki he kau Siu. Pea taimi ko ē te tau sio ai ki he hiki piokālafi ko ia ʻo Luke, mo e feituʻu naʻe haʻu mei ai, pea te tau sio leva ki he tohi naʻa ne fai ki he kakai ko ia, ʻe lava ke tokoni ia ke mahino ange kia koe pea mo au ʻa e tohi ko ia ʻa Luke. ʻA ia ko e taumuʻa ʻene tohi ko ena ʻa Luke, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku ne fakapapauʻi ki he kakai kotoa pē kuo ʻi heni ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia te ne hoko ia ko e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē. Pea ʻoku ʻatā ʻa e fakamoʻui ko ia ki ha taha pē. He ʻikai ke tau toe lau ʻe tautolu ia Luke vahe 1, veesi 1 ki he 4, naʻa ku ʻosi lau atu ʻanenai. Te tau ʻalu ki he veesi ko hono 5. ʻOku pehē ai: Naʻe ʻi ai ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Hēlota, ko e tuʻi ʻo Siutea. ʻUluaki ʻomai pē kia tautolu ʻa e tuʻu fakapolitikale ko ia ʻa Selusalema ʻi he taimi ko eni. ʻA e taulaʻeiki ʻe taha ʻi he lakanga ʻo ʻApia, ko Sākalaia hono hingoa. Pea ko hono ʻunoho naʻe mei he ngaahi ʻofefine ʻo ʻĒlone, pea ko ʻIlisapeti hono hingoa. Hanga ʻe Luke ʻo fakafeʻiloaki kitautolu ki he tuʻunga ko ia naʻe fakapolitikale naʻe ʻi ai ko eni ʻa Selusalema ʻi he taimi ko eni, pe ko Siutea ʻi he taimi ko eni. Pea ne toe ʻomai kia tautolu ia ʻa e tuʻunga fakalotu naʻe ʻi ai. Ko e tuʻi ē ko Hēlota, naʻe ʻi ai e taulaʻeiki ko Sākalaia. Maʻu eni ʻoku ui ko Sakalia, ko Sākalaia. ʻA ia ko e taulaʻeiki ko eni, naʻe kau ia he kulupu ʻoku ui ko e kulupu ʻa ʻApia. Te u lave ki he hingoa, ʻuhinga ko ia ʻo e hingoa ko ia ko e Sākalaia. Ko e ʻuhinga hingoa Sākalaia, kuo manatuʻi ʻe Sihova. ʻOku mahuʻinga hingoa ko eni, ʻi he taimi te tau hoko atu ai ʻetau sio ki he tohi ko ia ʻa Luke. Ko e ʻuhinga hingoa ʻIlisapeti, ko hoku ʻOtua ko e fuakava. Ki he mahuʻinga hingoa ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko e nau ō mai lōua mei he hako ko ia ʻo Līvai. Siosefa ia, haʻa Siosefa ia mei he hako ko ia ʻo Siuta. Haʻa e ongo mātuʻa ko eni mei he hako ko ia ʻo Līvai. Pea naʻe vahevahe leva ʻa e kau taulaʻeiki ko eni ʻi he taimi ko eni naʻa nau ngāue he temipale, ki he kulupu lalahi ʻe 24. Pea naʻa nau fakamoʻoni leva ʻa e uike ʻe ua ʻo e taʻu ke nau ngāue ai ʻi he temipale. Pea naʻe kau leva e kulupu ko ia ʻa ʻApia, ʻa ia naʻe kau ai ʻa Sākalaia, ʻi he kulupu fika valu. Kapau kuo ke ʻosi ngāue ʻi he temipale, te ke ʻiloʻi ai e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e kau ngāue temipale, vahevahe nautolu ki he ngaahi kulupu, ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho ko ē ʻo e uike. Pea te ke toki haʻu pē ʻo ngāue he ʻaho ko ē ʻoku fiemaʻu ai koe, ʻa ia naʻe vaheʻi kia koe ke ke haʻu ʻo ngāue, mo e foʻi taimi ko ē naʻe ʻoatu ke ke haʻu ai. ʻOku ʻikai te ke haʻu noaʻia koe, ke tuʻu hake pē koe ʻo haʻu ki ai. ʻIkai. Pehē tofu pē ʻa e talanoa ko eni ʻoku tau fai ko eni, fai ʻe Luke. Ko Sākalaia, kau he kulupu fika valu. ʻOsi ʻi ai pē ʻa e taimi vaheʻi kia nautolu ke nau haʻu ai ki he temipale ʻo fakahoko honau ngaahi ngafa ko ia ʻoku totonu ke fai he temipale. Hoko atu e veesi 6 mo e 7. Pea ʻoku pehē: Pea naʻa na angatonu, ʻuhinga eni ia kia Sākalaia mo ʻIlisapeti, fakatouʻosi pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo na ʻalu taʻehalaia ʻi he ngaahi fekau mo e tuʻutuʻuni, ka kuo haʻi atu ai ʻa e ouau kotoa pē ʻa e ʻEiki. Pea naʻe ʻikai haʻana tama, koeʻuhi naʻe paʻa ʻa ʻIlisapeti, pea kuo na motuʻa fakatouʻosi. ʻUluaki fakafeʻiloaki kitautolu ia ki he tangataʻeiki kia Sākalaia, mo e ngāue ko ē naʻa ne fai, pea mo hono mali ko ʻIlisapeti. ʻA ia ko e ongo mātuʻa ko eni talu siʻena mali, ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku faʻu foʻou. Ko e fakaʻamu, mo e fakakaukau, mo e taumuʻa ʻo e nofo mali, ke fakaafeʻi mai ha ngaahi laumālie, ke ʻi ai ha fānau. Pea nofo eni ongo mātuʻa ko eni ʻo aʻu ki heʻena matuʻotuʻa ko eni, kei hala pē fānau. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai e taimi ia naʻa na lotu ai, ʻi he taimi naʻa na fakakaukau ai ʻoku na kei iiki feʻunga ke maʻu e fānau, tangi ki he ʻEiki. ʻO aʻu ia ki he foʻi taimi ʻoku na paasi mei he taʻu motuʻa ko ia, ʻOku teʻeki pē ke ʻomai e tāpuaki ia ko ia. Naʻe ʻikai ke ne uesia ʻe ia ʻa e angatonu ʻena tauhi e ngaahi fekau, fakahoko e ngaahi ouau kotoa pē mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai. Pea naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua pea mo kinaua. Tau sio ai ki he ngaahi ʻaho ni, kapau te tau maʻu e ngaahi ʻaho ni. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻefihia he ngaahi ʻaho ni, ʻi ai pē ngaahi tuʻunga tatau, ko au mo Kaliola, naʻa ma mali ʻoku ʻikai ke ʻi ai hama fānau. Ko e fakaʻamu ē mo e taumuʻa kae lava. Neongo ʻoku ma ngāueʻaki ʻa e ohi, ʻo hoko pē ko e fānau moʻoni ʻaʻaku mo Kaliola. Kapau te tau sio ki he niʻihi ʻoku ʻi ai e ngaahi puke pe ko e ngaahi mahaki ʻoku nau faingataʻaʻia ai ʻo lauitaʻu. ʻOku hoko ʻena ngaahi meʻa ko eni ke ne hanga ʻo uesia ʻetau tui, pea ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau situʻa mei he ʻOtua, pea ʻoku tau kei lotu pē mo falala pē kiate ia. Ko e talanoa ʻoku ʻomai ki he ongo mātuʻa ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻetau talanoa ki he veesi hono 6 mo e 7. Tau sio ki he ʻulungaanga fakaʻotua ʻo e ongo mātuʻa ko eni, fakatatau ki he tuʻunga ʻo ʻena moʻui, ʻikai ke ʻi ai hana fānau, ka naʻa na kei piki pē ki he ʻOtua. Pea hangē ko ia ʻoku ou kiʻi ʻasi atu pē ʻi lalo, ʻikai toe kehekehe mo e talanoa ko ia kia ʻEpalahame pea mo Sela. He veesi 8 ki he veesi 9 ʻoku pehē ai. Pea pehē ʻi heʻene fai ki he ngāue fakataulaʻeiki ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi he lakanga ʻo hono vahe. ʻIa aʻu mai eni ki he taimi ko e kau tama eni fika valu eni. ʻApia eni mo ʻene kau tama, nau ō atu ki he ngaahi temipale. Ko hono lakanga ʻo hangē ko hono anga ʻo e ngāue fakataulaʻeiki, ke tutu ʻa e meʻa namu lelei ʻi heʻene hū ki he potu tapu ʻo e ʻEiki. ʻE aʻu mai eni ki he taimi, ko e taimi eni e kulupu ʻApia, ke nau ʻalu atu ai ki he temipale, ke fakahoko ʻenau ngaahi ngāue. Pea, kuo ʻalu eni ki he tuʻunga ʻoku kau ʻa Sakalaia ia, ʻi he hū ko ia ki he potu tapu. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ke fai he potu tapu, ke ne tutu ʻa e meʻa namu kakala ko ia ʻi loto ʻi he potu tapu, ʻi he potu tapu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi, fakamatala ko eni ʻa e kau tangata ʻatamai ia. ʻOku nau pehē naʻe feʻunga e kau tangata ko eni taulaʻeiki ko eni fai ngāue temipale mo e toko 18,000. Pea kapau te tau vahevahe ʻe 24, ko e kulupu naʻe 24, ʻe feʻunga mo e toko 750 ʻi he kulupu takitaha. Pea kapau leva ʻoku tau pehē, ko e kulupu ko ia, nau ngāue foki foʻi ʻaho ʻe uike ʻe ua, ʻa ia ko e foʻi ʻaho ia ʻe 14. Pea kapau leva te tau pehē te nau moʻui e kau tama ko eni, pe ko ʻenau ngāue feʻunga mo e 250. Tau maʻu e fefiko ko e 700. ʻA ia te tau sio leva ko e tali ko ia ke ke maʻu faingamālie ke ke hū koe ʻo fai e ngāue. Meimei hangē ha tuʻo taha ia ʻi hoʻo moʻui, pe ko e tuʻo taha ia ʻi he taimi lahi ʻaupito ʻa hoʻo ngāue ko ia fakataulaʻeiki, ke ke maʻu faingamālie ke ke hū atu ai. Mahalo ko e konga lahi nautolu naʻa nau nofo ʻi tuʻa fai feilaulau. Ko e ʻalu atu foki mo e meʻa feilaulau fai ia ʻi tuʻa. Pea ko e temipale leva ʻoku vahe ua ia. Ko e potu tapu, pe ko e toputapu, mo e potu ko ia toputapu ʻo e toputapu. Pe ko e Holy of Holies. Toputapu ʻo e toputapu. ʻA ia naʻe ʻi ai leva ʻa e puipui naʻa ne vaheʻi ʻa e potu toputapu mei he toputapu ʻo e toputapu. Pea taimi ko ē ʻoku ke hū atu ai koe ki he potu toputapu, ʻoku ke sio leva ki he tafaʻaki toʻomataʻu, ʻoku ʻi ai e tēpile ko ē ʻoku hili ai e mā. Tafaʻaki toʻohema, ʻoku ʻi ai e minora. Pe ko e teʻelango ko ē ʻoku ne hanga fakamāmangia ʻa e feituʻu ko ē toputapu. Pea sio leva ki he veili ʻoku ne vaheʻi kinaua ʻi muʻa ʻi he veili, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻōlita ko ia ʻoku tutu ai ʻa e meʻa namu kakala ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Kae tutu e meʻa namu lelei ko ia ʻi he veesi ko eni. Pea ke manatuʻi foki heʻetau ako ko ē mei muʻa, ko e hū ia ko ē ki he potu toputapu ʻo e toputapu, ko e taulaʻeiki lahi pē. Pea ʻoku hū tuʻo taha pē ia ki ai ʻi he taʻu. ʻI he kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ko ia ʻo e feilaulau huhuʻi, pe ko e Day of Atonement. Ko e taimi ia ʻoku hū ai e taulaʻeiki lahi ki ai. Pea ko e meʻa pē taha ʻoku ʻi he potu toputapu ʻo e toputapu, ko e puha ko ia e fuakava. ʻOku ʻiloa ko e nofoʻanga ʻo e ʻaloʻofa. ʻA ia naʻe tāpuniʻi ʻaki e puha ko ia fuakava, pea fokotuʻu ai ʻa e ongo selupimi. Ko e ʻaho ni, ko Sākalaia leva ʻoku ne maʻu e faingamālie ke hū atu ko ia ʻo tutu ʻa e ngaahi meʻa namu lelei. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi 10 mo e 12 pehē. Pea naʻe lotu ʻa e fuʻu kakai kotoa pē ʻi tuʻa, ʻi he lolotonga ʻa e tutu ʻo e ʻakau namu lelei. Pea naʻe hā mai kiate ia ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻoku tuʻu ia ʻi he potu fakatoʻomataʻu ʻo e ʻesi feilaulau ʻo e ʻakau namu lelei. Pea tāfuʻua ʻa Sākalaia ʻi heʻene mamata ki ai, pea tō kiate ia ʻa e manavahē. Ka naʻe pehē ʻe he ʻāngelo kiate ia, Sākalaia, ʻoua te ke manavahē, he kuo tau hoʻo lotu, pea ʻe fāʻeleʻi ʻe ho unoho ko ʻIlisapeti ʻa e tama kiate koe, pea te ke ui hono hingoa ko Sione. Nofo e kakai tuʻa ʻo nau lotu pē mei tuʻa, kae hū atu ʻa e taulaʻeiki ke tutu ʻa e ʻakau namu lelei ko eni, ke ʻalaha hake ki he langi ʻa e lotu ko ia ʻa e kakai. ʻOku ou tui naʻa ne fai eni talu mei he taʻu ko ia naʻe lava ke ne fakahoko e ngāue ko eni, fakafoʻi naʻa ʻoku taʻu 30 naʻa lava ke fakahoko e ngāue ko eni. ʻIkai ke tala mai he folofola hono taʻu motuʻa ko eni ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ou tui naʻa ne lotu, ʻikai ke ʻilo pe naʻa na mali hano taʻu motuʻa naʻa na mali ai. Ka naʻa na lotu mo kole ke ʻi ai hana fānau. ʻI he ʻaho ni, hā mai ʻa e ʻāngelo ʻo talaange, kuo ongo hake ʻa hoʻo lotu ki he ʻOtua. Ko e fakamatala e veesi, toki te ʻalu ʻo sio ki he veesi, ke tau lau mei ai. Taimi ko ē naʻe fakamatala ko ē ʻe he ʻāngelo ko eni ki ai, pea ne talaange ko e meʻa ko ē ʻe hoko ko ē ki hono unoho ko ʻIlisapeti. Pea toe talaange pē ʻe he ʻāngelo ʻa e hingoa ko ia ke fakahingoa ʻaki ʻa e tamasiʻi ko ia ʻe fāʻeleʻi ʻe hono hoa. Veesi 14 ki he 17 pehē ai. Pea te ke maʻu ai ʻa e fiefia mo e nēkeneka. ʻIkai ke ngata ʻia Sākalaia, ka kia ʻIlisapeti foki. Pea ʻe fiefia ʻa e tokolahi ʻi heʻene fanauʻi. Pea ʻikai ke fakangatangata pē faʻahinga fiefia ko ia ki he kiʻi fāmili ko eni. ʻE ope atu ia ki tuʻa. ʻIkai ke ngata ʻi honau taimi, ka ta ʻinasi ai kitaua ʻi he ʻaho ni. Veesi 15 pehē. Koeʻuhi ʻe lahi ia ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Toe talaange ʻe he ʻāngelo ʻa e meʻa ko ia te na hanga ʻo fai ki he tamasiʻi ko eni. Pea ʻe ʻikai te ne inu ʻa e uaine, pe ha inu fakakona. Pea ʻe fonu ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻio, mei he manava ʻo ʻene faʻē. Inu uaine pe inu kona, ʻoku tau manatu ki heʻetau talanoa lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, ki he meʻa ʻoku ui ko e Nazarite. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fuakava ʻoku fai ʻe ha niʻihi ke nau hoko ko e ʻave ʻenau moʻui ke ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻi ha vahaʻa taimi. ʻOku ui ia, ʻa ia naʻe fai ko ē ʻe Samisoni, ko e meʻa tatau pē. Manatuʻi ʻoku kehe Nazarite, ko eni ʻoku ou talanoa ki ai mo e Nazarene. Ko e Nazarene ia kapau ke haʻu mei Nāsaleti. Ko e Nazarite ia ko e faʻahinga fuakava ia ko eni ko ē ʻoku ke fai pē naʻe konga hoʻo fuakava ʻaʻau, he ʻikai te ke inu e ngaahi meʻa ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa e veesi naʻa ku lau ko ē kiate kitautolu. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ʻe fakafoki ʻe ia ʻa e tokolahi ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ki he ʻEiki ko honau ʻOtua. Pea ʻe muʻomuʻa ia ʻiate ia ʻi he anga mo e mālohi ʻo ʻIlaisiā, ke fakafoki, pe fakatafoki ʻa e loto ʻo e mātuʻa ki he fānau, ko e talangataʻa ki he poto ʻo e angatonu, ke teuʻi ʻa e kakai ke lelei maʻa e ʻEiki. Ko e ngāue ia ko ē, pe ko e meʻa ē naʻe fiemaʻu ʻe he ʻāngelo ke mahino lelei ki he matāpule ko eni, kia Sākalaia. Talu ē hoʻo kole mai ke ʻoatu haʻo fānau. ʻAho ni, fanongo e ʻEiki ki hoʻo lotu, ʻe ʻoatu ho foha. Ko hono hingoa ko Sione, ko e meʻa eni fiemaʻu ke ke hanga fai ki he tamasiʻi ko eni, he ko ʻene ngāue eni ʻe fai eni. ʻI heʻetau sio ko ē ki he tohi hohoko ko ia, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai ʻo Sākalaia mo ʻIlisapeti. Haʻu naua mei he hako ko ē kau Līvai. ʻA e niʻihi ko ē naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatapui ke nau hoko ko e kau taulaʻeiki, ke fakahoko ʻenau ngāue. ʻA ia ko e Līvai foki ia, ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ia ko ʻĒlone. Ko ʻĒlone, ko e pule tapu ko e taulaʻeiki lahi ia, naʻa ne maʻu ko ē pea ʻoange ki ai ʻa e lakanga fakataulaʻeiki ko ē ʻoku ʻiloa he ʻaho ni, ko e lakanga fakataulaʻeiki ko ia ʻo ʻĒlone. Pea naʻe tokoni leva e kau Līvai ki he ngāue ko ia naʻe fai. Pea tau sio leva ko ē kia Sione Papitaiso, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ē kimui Sione Papitaiso. Ko e tangata ko ia, ko e tangata ko e haʻu ia mei he hako ko ia ʻo ʻĒlone. Ko Sīsū Kalaisi ia, ʻa ia ʻoku hoko ko ē ʻa Sione ko e fakamelomelo ko ē ki ai, naʻe haʻu ia pea mo e lakanga ko ia, pule tapu taulaʻeiki lahi, pe ko e pule tapu faka-Melekiseteki. Veesi 18 pehē ai. Pea pehē ʻe Sākalaia ki he ʻāngelo, te u ʻilo ʻi he hā ʻa e meʻa ni, he ko e tangata motuʻa au, pea kuo lahi ʻa e taʻu ʻa hoku ʻunoho. Kuo holi eni pea ʻeke ʻe Sākalaia ia, ʻe anga fēfē, ko e hā e faʻahinga fakamoʻoni, ko e hā ha meʻa te ke ʻomai ke u tui ai ʻe hoko e meʻa ko eni. He ko e anga ko ē ʻilo fakapaiolosi, mo ʻilo fakaʻatamai, Luke foki ko e toketā ʻoku ne fakamatala e talanoa ko eni. Kuo u fuʻu motuʻa au pea mo hoku mali ke toe ʻi ai ha fānau. Ko e fehuʻi ia ko ē, mo e meʻa naʻe hohaʻa ki ai ʻa e ʻatamai ko ia ʻo Sākalaia. Veesi 19 ki he 20 pehē. Pea lea ʻa e ʻāngelo ʻo pehē ange kiate ia, ko au Kepaleli, ʻoku ou tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea kuo fekau au ke u lea kiate koe, mo fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa fakafiefia ni. Hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ʻo tala mai kiate kitautolu ko Kepaleli, ko Noa ia. ʻA Noa ko ē he ʻaʻake, ko Kepaleli ia. Ko e talafekau ia naʻe ʻomai ko ē ke haʻu ʻo fai e fekau ko eni kia Sākalaia. Pea hoko atu e lau ko ia veesi. Pea vakai, ʻe kei fakamasiʻi, te u ʻilo ʻi he hā. Te ke noa koe, ʻe ʻikai te ke lea, faʻa lea, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻaho ko ē fanauʻi mai ʻa Sione. ʻE hoko ai ʻa e ngaahi meʻa ni, ko e meʻa ʻi hoʻo taʻetui ki heʻeku ngaahi lea, ʻa ia ʻe fakamoʻoni ʻi hono kuonga pe ko hono taimi. Ko e meʻa ʻe talaange ʻe he ʻāngelo. ʻEke ʻe ia ha fakaʻilonga, ʻikai ke tui ia ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Pea koeʻuhi ko ʻene taʻetui ko ē mo ʻene ʻeke e fakaʻilonga ko ia, talaange ʻe he ʻāngelo, te u ʻoatu e fakaʻilonga ʻona ʻoku ke vilitaki mai ki ai. Te ke noa koe ʻo aʻu ki he ʻaho ko ia ʻe toki ʻaloʻi mai ai ʻo fāʻeleʻi mai ai ʻa ho foha. Veesi 21 ki he 23 pehē ai. Pea naʻe tatali ʻa e kakai kia Sākalaia, pe ko Sakalia. ʻOku ou saiʻia pē ke ngāueʻaki Sākalaia, ka ko e hingoa ʻene folofola ko Sakalia. Pea naʻa nau ofo ʻi heʻene tuai mai mei he potu tapu. Pea kuo haʻu ia ki tuʻa, pea ʻikai te ne faʻa lea kiate kinautolu. He ko e hā foki ʻoku nō ai, ʻoku ʻikai te lava ia ʻo lea. Pea naʻe ʻilo ai kuo hā mai ha meʻa kiate ia ʻi he potu tapu. He naʻe kamokamo ia kiate kinautolu, pea taʻelea. Pea pehē ʻi he toki hili ʻa e ngaahi ʻaho ʻo ʻene ngāue, naʻe ʻalu ia ki hono fale. Tau sio leva tautolu ki he māhina ʻe hiva naʻe taʻelea, mahalo ko e taimi ia naʻe faʻu ai e pēpē ko eni. Māhina ʻe hiva, ʻikai toe lava e masiva ko eni ʻo lea. Taimi ko ē naʻe ʻalu Tonga ʻene tutu ai mei Namukakala, ʻoku loto foki mo e kakai tuʻa. ʻOsi ʻilo e kakai ia ʻa e kiʻi foʻi taimi ko ē ʻoku totonu ke fakamoleki ʻi he ngāue ko ē naʻa ne fai. Kiʻi fuoloa ʻene puli. Taimi ko ē naʻa ne ʻasi mai ai, mahino ki he kakai, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko. ʻIkai ke nau topu ha meʻa naʻe hoko. Meʻa pē naʻa nau ʻiloʻi naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko, ko e meʻa naʻe tuai ʻene hū mai ai ki tuʻa. Pea toe fakaofo ko ē ki he kakai ko eni, ʻikai te lava matāpule ia ʻo lea. Talanoa tuhutuhu pē tamai ko eni. Naʻe ʻikai ke pehē ke ʻalu pē ki hona ʻapi. Naʻe nofo ke fakahoko ʻa hono fatongia ke ʻosi. Pea toki ʻalu leva e tangata ko eni ki hono ʻapi. Pea meia Malakai, ko e taʻu ʻe 400 ki he 500 ko ia, mo e tāpuni ʻa e langi. Ko ʻene toki fakaava eni ʻi he talanoa ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ke hā mai ko ia ʻa Kepaleli kia Sākalaia, pe ko Sakalia, mo e hā mai ʻa e ʻāngelo kia Siosefa. Toe fakaava ʻe he ʻOtua e langi, kae fai e fetuʻutaki, ke teuteuʻi ha niʻihi, ke ʻomai ai ha kakai mo ha kau tangata, ke nau teuteuʻi ʻa e hala ko ia ʻo e ʻOtua. Veesi 24 ki he 25 ʻoku pehē ai. Pea hili ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, naʻe tuʻituʻia ʻa hono ʻunuho ko ʻIlisapeti. Pea naʻe nofo ia ʻi he lilo ʻi he māhina ʻe nima ʻo ne pehē, Kuo fai pehē ʻe he ʻEiki kiate au ʻi he ngaahi ʻaho naʻa ne vakaiʻi au, ke toʻo ʻiate au hoku manukia ʻi he kakai. Manatuʻi he nofo faka-Siu he taimi ko eni, ko e manuki ia mo e laukovi lahi ʻoku fai ʻe he kakai ki ha fefine ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane fānau. ʻI he taimi naʻe mahino ai kia ʻIlisapeti te ne fanauʻi ʻa e tama ko eni, naʻe fiefia hono loto ʻi heʻene ʻiloʻi fakapapau ko e ʻaho ni kuo toʻo atu ʻa hono manukia ko ia. ʻIkai ke toe siolalo mai finemātuʻa kehe ki ai, hono kāinga, hono ngaahi kaungāmaheni. ʻIkai ke toe sio ongoʻi tuēnoa, ongoʻi ke ne ʻalu atu ki ha ngaahi meʻa fakafāmili, ʻalu atu tokotaha pē ia. ʻI he ʻaho ni, ʻe ʻi ai e kiʻi tama ʻe hoko ko hono hiku, ʻalu holo mo ia, ko e fakalahi ki hona fāmili. Ko e meʻa naʻe fiefia lahi ai ʻa e fefine ko eni. Veesi 26 ki he 28 pē. Pea ʻi hono ʻaho, ʻi hono ono ʻo e māhina, naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ʻāngelo ko Kepaleli ki he kolo ʻe taha ʻi Kāleli, ko Nāsaleti hono hingoa, ki ha tāupoʻou ʻi he fale ʻo Tēvita, kuo fakanofo ki he tangata naʻe hingoa ko Siosefa. Pea ko e hingoa ʻo e tāupoʻou ko Mele. Tau lau atu ia Mātiu ki he hā mai ʻāngelo kia Siosefa. ʻIkai ko Kepaleli ia. ʻIkai totonu ha ʻāngelo naʻe hā mai ko ia. Tau talanoa ko eni ʻa Luke ko eni ia, ʻuluaki ʻalu ʻa Kepaleli ia kia ʻIlisapeti pea mo Sakalia pe ko Sākalaia. Pea ʻosi ko ia pea toe fekauʻi ke haʻu ki Nāsaleti ʻo kumi mai kia Mele. Ko e veesi ʻoku tau lau ko eni. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Pea haʻu ʻa e ʻāngelo kiate ia ʻo ne pehē, Siʻoto ʻofa, ʻoku ke ʻofeina lahi. ʻOku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻi he fefine fulipē. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻāngelo ko ē kia Mele. Kapau ʻe haʻu pe hoko e meʻa ko eni kiate koe, ko e hā hoʻo lea pe ko e hā e meʻa ko ia te ke fai? Tau sio ki he veesi 39 mo e veesi hono 40 pehē. Pea tuʻu hake ʻa Mele ʻi he ngaahi ʻaho ko ia ʻo ʻalu fakavave Te u sio ki heʻeku telefoni. Fekauʻaki pea mo e ʻū veesi ko ena ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ko ena hena. Pea heʻikai ke u tui te u toe lau atu. Te u mahalo sai pē ke toki lau ʻe koe ʻa e ʻū veesi ko ena ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ko ena. ʻOku ou hiki fakalaka au ko ē mei ai. Manatuʻi naʻa tau lau ki he veesi 20 ki he 28, ʻoku ʻikai ke u hanga au ʻo lau atu e 29, ʻo lele ai ki he veesi ko ena ʻoku hoko. Pea ka te u lau atu pē mei heʻeku telefoni ʻa e veesi ko ē ʻoku misi ko eni ko ē ʻi he slide ko ena ʻoku ke meʻa mai ko ē ki ai. ʻA ia ko e veesi hono 29, ʻo ʻalu ki he veesi hono 39. ʻIkai ke u lau kotoa atu e ʻū veesi ka te u lau atu pē. ʻOsi ko ē e talango ke monūʻia ʻi he fefine fulipē. Pea pehē hoko leva e veesi ʻo pehē, veesi hono 29. Pea kuo mamata ia ki ai ko Mele eni, pea taufuʻua ia ʻi heʻene lea. ʻIkai ke taʻetui ʻa Mele ki he meʻa ko ē ʻoku ne talanoa ki ai. Fiu ʻa Mele ʻene fakakaukauʻi pe anga fēfē ʻa ʻene hoko e foʻi fakakaukau ko eni. Hangē ʻoku taufuʻua, pea ne pehē, tau ʻene lea, mo ne fifili ʻi hono loto, pe ko e hā hono ʻuhinga ʻo e fetapa ko ia. Pea pehē ʻe he ʻāngelo kiate ia, Mele, ʻoua ʻe manavahē, he ʻoku ke ʻofeina mei he ʻOtua. Pea vakai, te ke tuʻituʻia ʻi ho manava, pea fāʻeleʻi ʻa e tama, pea ke ui hono huafa ko Sīsū. Talaange meʻa tatau kia ʻIlisapesi, fakahingoa ho foha ʻaʻau ko Sione, talaange kia Mele, fakahingoa ho foha ʻaʻau ko Sīsū. Pea ʻe lahi ia, hanga he ʻāngelo fakahingoa, talaange kia Mele ʻa e natula, mo e ʻulungaanga, mo e ʻuhinga, mo e misiona e kiʻi pēpē ko ē te ne maʻu. Pea ʻe lahi ia, pea ʻe ui ia ko e ʻAlo ʻo e Fungani Māʻolunga, ko ʻene Tamai ia. ʻE ʻange kiate ia ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻa e nofoʻa ʻo ʻene tamai ko Tēvita. Pea ʻe pule ia ki he fale ʻo Sēkope ʻo taʻengata. Pea ʻikai hano ngataʻanga ʻo ʻene pule. Ko e meʻa eni naʻe talaange ko ē ʻe he ʻāngelo. Ko e meʻa eni naʻe taufuʻua ai ko ē ʻa Mele, veesi hono 34. Pea pehē ʻe Mele ki he ʻāngelo, ʻE fēfē ai ʻa e meʻa ni, he ʻoku ʻikai te u ʻilo ha tangata. Kapau te tau hanga ʻo fakahoa e tali naʻe fai ʻe Mele, mo e fehuʻi naʻe fai ʻe Mele, mo e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sakalia, kehekehe ʻaupito ʻa e tuʻunga pe ko e fakavaʻe ʻo e fehuʻi naʻa na fai. Ko Sakalia ia, naʻe ʻikai ke tui ia ʻe hoko. Ko e ʻuhinga, ko e tuʻunga fakamatelie ko ē ʻoku ʻi ai hona sino. Ko Mele ia, ko e meʻa naʻe ʻikai ke tui ʻa Mele, ka taufuʻua pē ʻa Mele pea fifili pē ʻa Mele ia. ʻOku ou fakapapauʻi au ia ʻe lava e meʻa ko ena, ʻoku ou tui au ʻe hoko. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mahino kiate au ʻe hoko fēfē, ʻo hangē ko ʻene lave veesi 34. Kapau ʻoku teʻeki ke u ʻilo ha tangata. He ko e fakanatula, ko Luke foki ko e toketā, ʻoku ne fai e tohi ko eni. Ko e fakanatula ia ʻo e moʻui ia. Veesi 35 pehē. Pea lea ʻa e ʻāngelo ʻo pehē ange kiate ia, ʻE hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea fakamālū koe ʻe he mālohi ʻo e Fungani Māʻolunga, pea ko ia foki ʻe ui ai ʻa e hako māʻoniʻoni te ke fāʻeleʻi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻāngelo, ʻe Kepaleli, talaange kia Mele, ko e meʻa naʻe tau, mahalo ko e taha e meʻa naʻe taufuʻua ʻa Mele, ko hai au? Ko hai kiʻi meʻa ko au, nofo ʻi Nāsaleti taʻeʻiloʻi? Lahi e kakai fefine ʻi Selusalema mo fē fua ke fakahoko ai e ngāue ko eni. Ko hai e meʻa ʻoku ke haʻu ai kiate au? Taufuʻua e ʻuluaki meʻa. Ua, ʻe lava fē ke fakahoko eni ia, he ʻoku ʻikai ke fakanatula ia, pe fenāpasi ia, ko e anga ko ia ʻo e fakakaukau fakaʻatamai, pea mo e mahino ko ia ki he founga ʻoku faʻu ʻaki ʻa e fānau. Hoko atu e lau ko ē ʻa e ʻāngelo. Pea vakai ko ho kāinga ko ʻIlisapeti, kuo tuʻituʻia ʻi he tama ʻi heʻene motuʻa. Pea ko hono ono māhina ʻeni ʻo ia naʻe ui ko e paʻa. Talaange ʻāngelo, ko e fefine paʻa ē. Fefine motuʻa taha ē. Ko koe ko e kei siʻi taha koe. Motuʻa taha ē kei siʻi koe. Kapau ʻoku feitama ē, lava ke feitama ʻa e motuʻa taha, ʻe lava pē ia ke hoko kiate koe. Pea talaange leva ʻāngelo veesi hono 37, he ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Kapau ʻoku lava ʻa ʻIlisapeti ho fāmili, taʻu motuʻa pehē, ke ne maʻu ha tama, ʻikai toe ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ko e tali mālie naʻe fai ʻe Mele ki he ʻāngelo. Naʻe pehē ʻe Mele, vakai, ko e kaunanga, ko hono lea taha ko e sevāniti au ʻa e ʻEiki. Tukulolo kakato ʻa e fefine ko eni ki he ʻOtua. Pea hoko atu ʻene fakamatala, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo lea. Tau sio ki he tui ʻa e fefine ko eni, pe ko e kiʻi finemui ko eni ki he ʻOtua. Talaange, ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia ʻeku māʻulalo. ʻIkai ke maʻu haku meʻa. Fāmili ʻoku ou haʻu mei ai ʻeku māʻulalo. Ko e sevāniti au ʻa e ʻEiki. Ka kapau ko hono finangalo ia, tuku ke hoko mai ia kiate au. Pea naʻe ʻalu ʻa e ʻāngelo ʻiate ia. Mavahe leva ʻa Kēpalieli ia meia Mele. Tau hoko atu he veesi 39 ki he 40. Pehē ai. Pea naʻe tuʻu hake ʻa Mele ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, ʻo ʻalu fakavave ki he fonua moʻunga, ki he kolo ʻo Siuta. Pea naʻe hū ia ki he fale ʻo Sakalia, ʻo fetapa kia ʻIlisapeti. ʻOsi pē ko e ʻiloʻi ʻe Mele foʻi talanoa ko eni, talaange ʻāngelo. ʻIlo leva ʻe Mele taʻu motuʻa ʻa hono fāmili ko eni, pe ko hono kāsini ko eni. Ko ia naʻa ne fakavave leva ke ne ʻalu ki ai, ke feingaʻi ha tokoni kiate ia. ʻOku tau ʻilo pē taimi ʻoku tau ʻalu ke tau matuʻotuʻa ai. Ko e meʻa ko ē naʻa tau lava heʻetau kei iiki, ʻikai toe lava ia. Ko e meʻa ko ē naʻe lava ko ē he mita ʻe 5, ʻi heʻetau motuʻa tautolu, ʻa e houa ʻe 1, houa ʻe 2. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Mele e tuʻunga fakasino ko ē ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlisapeti. Ka tau sio ki he ʻulungaanga fakatōkilalo ʻa e faʻē ko ia, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, faʻē ko ia Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he tuʻunga naʻe fakavave. Fakamatala naʻe fakavave atu ke ʻalu atu kia ʻIlisapeti. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e hā e mamaʻo e fononga naʻa ne fai ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Mele, ka naʻa ne tulituli atu ke aʻu ki hono kāsini. Pehē e tohi ʻa Hepelū vahe 11 veesi 11. Tau sio ni ki he faingataʻa ko ē ʻo e meʻa ko e taʻu motuʻa. Ko e tui naʻe maʻu ai ʻe Sela ʻa e mālohi ke tuʻituʻia ai ia. Sela ko e mali ʻo ʻĒpalahame. Pea fanauʻi ʻe ia ʻa e tama, ka kuo lahi ʻene motuʻa. He naʻa ne pehē, ʻoku moʻoni ai ʻa ia kuo fakaʻilo. Ko e meʻa ē naʻe fakavave ai ʻa Mele ko ia kia ʻIlisapeti. 41 ki he 43, pehē hono lau ko ia. Pea naʻe pehē kuo fanongo ʻa ʻIlisapeti ki he fetapa ʻa Mele. Fanongo atu eni ki he haʻu ko ē ʻa Mele ʻi fale foki ia. Taimi naʻe fanongo ai pea hopohopo ʻa e tama ʻi hono manava. Pea fakafonu ʻa ʻIlisapeti ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa naʻe talaange ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kia ʻIlisapeti. Pea naʻa ne lea ʻaki ʻa e leʻo lahi ʻo ne pehē, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, pea ʻoku monūʻia mo e fua ʻo ho manava. Pea ʻoku fēfē nai eni kiate au, koeʻuhi kuo haʻu ʻa e faʻē ʻa hoku ʻEiki kiate au. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ko ē ʻa ʻIlisapeti ki he leʻo ko ē ʻo Mele, ongoʻi ʻe ʻIlisapeti ʻoku fute pēpē ko ē hono loto. Pea talaange ʻe he Laumālie ki ai, ko e fefine ko ena, ko ho fāmili ko ena, ko e faʻē ia ʻa e ʻAlo ko ia ʻo e ʻOtua. Fakamoʻoniʻi ange ki hono loto. ʻA ia ko e meʻa ia naʻe ʻalu atu ko ē ʻa Mele, ko ʻene ʻalu atu ke tokoni ki hono kāinga ko eni. ʻI he taimi tatau, hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi kia ʻIlisapeti ʻa e misiona mo e ngāue mo e tuʻunga ʻo e pēpē ko ia ʻoku ʻia Mele. ʻI he veesi 46 ki he veesi hono 55, ʻoku ʻiloa ia ʻi he kau tangata ko eni ʻiloʻilo ki he folofola ʻo pehē, ko e hiva fiefia naʻe fai ko ia ʻe Mele. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he meʻa ko eni ʻo fakamoʻoniʻi kia tautolu, naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Mele ia ʻa e misiona mo e ngāue ko ia ʻe fai ko ia ʻe heʻene tama. ʻA ia ʻoku nau hanga leva ʻo fakatatau ʻa e hiva ko eni ki he meʻa naʻe fai ʻe ʻAna ko ia, e mali ko ia ʻo ʻElikena. ʻI he taimi ko ē naʻa na holi ai ke maʻu haʻana pēpē, pea maʻu ko ē ʻa Samuela. ʻA ia ko Samuela ia ko e fakamelomelo ia ko ē ki he tuʻi ko Tēvita. Ko Sione ia ko eni ʻa ʻIlisapeti, ko e fakamelomelo ia ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke u toe lau fakaiiki atu au ia ʻa e hiva ko ē naʻe fai ko eni ʻe Mele. ʻI he vahe 1 veesi 67, ko e tāpuaki ia naʻe fai ko ia ʻe Veesi 68 ki he veesi ko hono 79, ko e tāpuaki ia ʻoku tau sio ko ē fekauʻaki pea mo e naʻe fai ko ia ko ē ʻo fekauʻaki pea mo fakamatala fekauʻaki ko ē pea mo e ʻEiki mo ʻene ngāue, tau sio ai he ʻikai ke tau toe lau fakaʻauliliki ʻe tautolu ia ʻa e ngaahi veesi ko ena, te ke toki sio pē koe ki ai ʻi hoʻo lau fakafoʻituitui ko ia ʻo e folofola. ʻOku tau sio leva mei heʻetau vahe ʻuluaki ʻo Mātiu ki he Luke vahe 1. ʻI Mātiu ne ʻomai e tohi hohoko ko ia ʻa Siosefa. ʻI Luke vahe 3 te tau toki talanoa ki he tohi hohoko ko ia ʻa Mele. Ka he tohi ko ē ʻa Luke vahe 1, tau sio ʻoku hanga ʻe Luke ʻo ʻomai e foʻi talanoa ko eni kia kitautolu ʻo ʻikai ke fakataumuʻa pē ki he kau Siu pē taha. ʻOku ne ʻomai ʻe ia ki he kau Senitaile kotoa ʻa e talanoa ko eni. Foʻi fāmili kehekehe ʻe ua, fāmili taha matuʻotuʻa, fāmili taha kei iiki. ʻA ia ko Sakalia mo Sākalaia mo ʻIlisapeti, Mele mo Siosefa. Mo e hā mai ʻāngelo ʻe taha kia Siosefa ʻi he tohi ʻa Mātiu, fakanonga hono loto koeʻuhi ko e fehuʻi mo e faingataʻaʻia naʻe ʻi ai. Hā mai ʻāngelo ko Kepaleli ki he ongo fefine kehekehe ʻe ua ko eni, ʻIlisapeti pea mo Mele, ʻoange ʻa e ongoongo tatau. ʻE fāʻeleʻi ʻe ʻIlisapeti ʻa e tama, ʻosi e māhina ʻe ono ko ia, pea toe tala mai ʻa e meʻa tatau, pe ko e ongoongo fakafiefia tatau kia Mele, te ne fāʻeleʻi ha tama. Naʻe fakamatala ʻe he ʻāngelo kia ʻIlisapeti ʻa e ngāue ko ia ʻa ʻene tama ʻe fai, mo e ʻuhinga naʻe ʻomai ai. Fakamatala ʻe he ʻāngelo ia kia Mele ʻa e ngāue ko ē ʻa ʻene tama ʻe fai. Pea tau sio ko Sākalaia pea mo ʻIlisapeti naʻa na angatonu. Ko Siosefa ko e tangata angatonu. Tau sio ki he talanoa ʻa Mātiu, heʻene ʻiloʻi ko ē ʻoku feitama hono hoa, naʻe lahi e ngaahi meʻa naʻe totonu ke ne fakahoko ʻe ia. Ka ne hanga ʻe he ʻāngelo ʻo fakafiemālieʻi hono loto. Mahino he talanoa ko eni, ko e taimi eni ʻoku toki fuofua taimi eni ʻoku toki ava e matapā ʻo e langi, ʻi he taʻu ʻe 400 ki he 500, hili ʻa e kau palōfita. Pea lava ke toe fetuʻutaki mai e ʻOtua ki heʻene fānau, ʻo ʻomai ʻa e talanoa ʻo e ngaahi fāmili ko ē naʻa tau lave ko ē ki ai, ke teuteuʻi kitautolu ki hono ʻaloʻi mai ko ia ʻo e Mīsaia. Kae ʻumaʻā foki hono fāʻeleʻi mai e tangata pe ko e tokotaha ko ē ʻe hoko ko e fakamelomelo, pea teuteuʻi ʻa e hala ʻo e tokotaha ʻoku lahi ange ʻiate ia, ʻa ia ko Sione ʻoku ʻiloa ko Sione ko e Papitaiso. Tau ako foki he ʻaho ni ʻo tau ʻiloʻi ʻa e kehekehe ʻo Mātiu mo Luke. Ko e tangata ko Mātiu ko e Siu, naʻe fakataumuʻa ʻene tohi ʻana ki he kau Siu. Kae ʻumaʻā foki e kau Siu kuo nau ului ki he lotu faka-Kalisitiane. Ko Luke ia ko e tangata Senitaile ia. Ko e toketā, ko e tangata ʻoku poto. Poto he ngaahi ngāue faʻu tohi, poto ʻi he lea faka-Hepelū, poto lelei ʻaupito, ʻaupito. Pea hanga leva he tangata ko eni ʻo faʻu ʻene tohi ʻana ia, ʻo fakataumuʻa ia ki he kau Senitaile, ʻo ne taukaveʻi ʻe ia ia ʻa e māʻulalo, ko e masiva, ko e kakai fefine ʻoku talanoa lahi ki ai, pea ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ko e fakamoʻui ko eni ʻoku ʻatā ia kiate koe pea mo au. Ke hoko ʻa Sīsū ko e Kalaisi, ko hota fakamoʻui. Naʻe ʻikai ke ʻomai pē ki he kau Siu pē taha. Naʻe ʻomai ia ki māmani kātoa. Ko e meʻa ia ʻoku tau aleaʻi ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻi he ongo tohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOfa pē naʻe ʻaonga ha kiʻi meʻa siʻi kiate kimoutolu, ke tokoni kiate kimoutolu ʻi he kamataʻanga ko ē ʻetau ako e Fuakava Foʻou ʻi he taʻu ni. ʻI he uike kahaʻu, te tau toki foki leva ʻo tau sio ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke teuteuʻi koe, pe tokoniʻi koe ʻi hoʻo ako mo hoʻo teuteu koe ke ke ʻalu ki he Lautohi Faka-Sāpate. ʻOfa pē ke hokohoko atu e hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu ʻaki ha moʻui lelei, ʻaki ʻa e ivi mo e mālohi ʻi he fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Pea ʻoatu kiate koe pea mo au ha loto mo ha mata ʻoku toe ʻāʻā ange, ke lava ke ta sio ki he ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi ʻeta moʻui ʻi he taʻu ni. Pea ʻikai ke fakakaukau pē ki ai, kae tohiʻi ʻi ha pepa pe ʻi ha feituʻu, ke hoko ia ko e taumuʻa ngāue, ko e kaveinga mo e kāpasa folau ia ʻo e taʻu foʻou ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.